ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Jadi, jangankan disentuh, diperlihatkan saja api neraka itu tidak. Narekko engka anak makkunraitta tellu napassempajang. Iyami ko anak aroane tidak. Na makkunrai. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, tau sukkuru maraja iyatu narekko engka anak makkunrainna napassempajang. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, "Maga ku dua, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Namo dua." Jadi, itulah berkahnya anak perempuan. Tapi syaratna passempajang. Magai, ternyata iyaro ko agamata, Bapak Ibu sekalian, engka yaseng syafaat pahala. Jadi, iyaro idi umma'na Nabitta, engka memang to hadiah yalengngi khusus pole ko Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan syafaat pahala. Kega yaseng syafaat pahala? Decenna pigau'e wija-wijae nalolongeng tomatoae. Jadi, sitongenna tu namo de tassumbangengngi tomatoatta, atas namana tomatoae, narekko massumbanni anana'e, tette engka nalolongeng tomatoae. Demi napada narekko yassumbangengngi tomatoatta, dia yang atas nama. Apa iya ko tomatoatta tassumbangeng, lolongengngi pahala tau matewe, karena itu sampai pahalanya, nasaba Nabitta makkeda, ke sahabat mate tomatoanna makkeda, "Kemarin ibuku meninggal, ya Rasulullah. Tapi engka aga-aga me napau, tapi saya yakin bahwa iyaro meloe napau makkeda melo itu yassumbangeng." Nappa makkutana, "Ya Rasulullah, ketika ada orang yang meninggal kemudian disedekahkan, apakah sampai?" Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Iyanatu ampai sininna sumbangengnge, iya engkai itujukan lao ko tau matewe, maka itu sampai. Sitongenna tidak butuh nama. Tannia iyaro asengnge palettu'i, cuma kita butuh niat. Ya, niat ini nonroi. Iyanatu ampai yakko engka cellengeng lalo, nengka nita 10 sebbu, tania kapanni 5 sebbu rupiah untuk tomateku, 5 sebbu rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Namun dia tetap. Nasaba niat emi nasabari siddi ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi ripammulai nasaba niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa," na tungke-tungke amalae ilolongengngi sesuai aga yakkatai. Ini penting sekali, nasaba magai, niat emi tu nasabari na berbeda siddi aga-aga. Iyako jama-jamang lino siba jama-jamang akhirat, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak. Iyako engka tau salai bolana, lao galungnge, makkeda beje engka kama wedding hidup pase, itu sebenarnya kehidupan dunia. Tapi narekko engka tau salai bolana, naniakangngi makkeda mabbagi-bagi nengka wedding dalle halalana Puang Allah Ta'ala lolongeng, nengka wedding upanreangengngi keluargaku, wija-wijaku, nengka to wedding upakkegunang ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu jihad di jalan Allah. Niat e bawang nasabari na berbeda. Engka tau lao mangojek nasaba melo mi sappa cicilan motoro, makkeda beje engka kamai lolongeng nengka wedding atau menjaga cicilan motoro, maka itu pangojek e motoro mi nasorongeng. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lao massappa dalle, engka kama wedding dalle napaturungengngi Puang Allah Ta'ala, nengka wedding yenongengngi keluarga, engka to wedding ipake ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka siwiang, maka orang itu dinilai jihad di jalan Allah. Jadi kenroi monro, okko mi niat. Makanya itu tomatoatta riolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-lego sitongenna onrong tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjaki niat. Poleki jokka, okko toki lole pattudang, magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Nappa kita mau ke bola mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak masuk. Kemudian idi mani nonroi, iyako masussaki ko tu bola monro, tuli masussa mi tauwe, tuli siap pangewa-ngewanna, tabacai ayat kursi ko puraki mabbere selleng, maka orang akan tenang menempati rumahnya. Tapi narekko okko tu bolae marejjingngi pasipulu dalle, siladdaki makkareso nappa engka dalle pole, iyako puraki mabbere selleng tabaca qul huwallahu, maka akan dimudahkan rezekinya, kata Nabi. Itu hadis, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu paddoangengnge de nengka naleppa iyatu. Kemudian, rewa kape, makanya iyatu anana'e, ko makkibuai deceng, massempajangngi anakta, maka orang tuanya dapat. Iyana riaseng syafaat pahala. Iyatu ampai tau mau iyatu tau mega anakna. De makkeda macilaka de gaga anakna. Makkeda ma tau maupa iyatu tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta, na makkasemang massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat salat duhur itu 10 waktu. Mega apa tau, Pak, mitau ko mega anakna, Pak, de nulle mongkosoki. Toli iyaro naseng kamogai panreangngi, maja nengka murusu anrena na manu itu lagi tak 20 anakna no cica manre maneng mo nappa menre ko wenni. Iya. Cuma kurang tawakal mi. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe, Pak. De namate te narekko de ripasukku dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Genne'pi. Makanya engka tau biasa, Pak, lagi infus dia tama infus. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. Lagi panre tama na dua pe mamate karena makanannya sudah cukup. De namelo tama infus e ko genna i, Pak. Namo pekko batena dottoro de namelo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi mage, genna ni. Makanya aja tamaselang. Iyatu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkada, paddoangenna, "Eh, Puang, aja tali taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Iya ko pole ni umrah, natten. Ini kan begitu. Jadi hati-hati to ki millau doang, Pak. Pak, mega to makko tu, "Eh, Puang, aja muali taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Sisenna pole umrah, rewe mate. Pak, makkeda malaikat, "Nadapi ni, Pak, pole no." Gitu. Makanya, iya tu ko agamata, makkeda ka ona engka bagianna tomatoa itu. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tauwe, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkeda itu kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh, itu yang tidak mati. Makanya itu tahu, Pak, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Orang yang meninggal itu kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalakna de natattutup. Yang tutup itu usianya. Iyaro catatan amalna atau linonroi iya takkiri pahalai kongka, de natattutu iyaro. Magi de natattutu? Dalam Al-Quran, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino, nappa ileppi iyatu kitta. Jadi selama sebelum kama lino tabbukka matteru iyatu. Iyanatu naikiringeng Fatihah, ikiringeng bacaan Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manennaro, nasaba magai? De nagenna amalakna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. De'ga tau genna amalakna, Pak, Bu. Kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Sebab iyatu Nabi Ibrahim napau memeng to, "Eh Muhammad, yang penting ipake." Makanya tu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim. Sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau bacangngi iyatu. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Waitu Nabi Ibrahim de gaccoiki passidekkana. Waitu passidekkana Nabi Ibrahim pejje. De tu gaga tau de nanre pejje. Dan saya sampaikan salah satu amalia yang paling bagus itu sebenarnya makan garam sebelum makan. Ya, ko manreki pejje cedde nappa manre, itu akan dicerdaskan otak. Ko meloki ko macce anakta, tasuro manre pejje cedde sebelum manre. Kemudian setelah dia makan, suruh makan garam lagi sedikit, baru minum. Barakka'na itu macca. Karena itu doanya berat. Yang kedua, de tu gaga tau keracunan makanan ko iya tu najama. Dan yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Itu barakka'na. Kemudian, iyaro ampai, Pak, iyatu ampai tau matewe sitongenna, kita selalu kirimkan doa. Ikiringengngi paddoang. Bacangngi suratul Fatihah. Mega to tu tau naseng, "Pekko jaro Fatihah, Pak Ustaz?" Lettu, de' nacucu ikiring lako tau matewe. Apa sininna bettuangenna Fatihah, de' gaga mallari lako tau matewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo loko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajallokanga ku laleng malempu. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce orang yang kolana. Amin, tatarimai Puang. Na de' ro gaga bettuangenna lako tau matewe, tau makurang pahang itu. Tennia appala, tennia bettuangenna korangnge melo laikiri lako tau matewe. Apa iyaro bettuangenna korangnge untuk tau tuwe, iyanatu ampai makkeda hudan, petunjuk. Untuk tau matewe appalanna, tennia bettuangenna. Tapahangi? Jadi ciddi hurupu 10 appalanna, iyanaro melo yakkiringeng. Tennia bettuangenna. Iya di tau tuwe tapakeni bettuangenna korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampai ku iya ngajiangengngi tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Makku itu. Mega tu tau tuli bettuangenna minonroi mappahang. Nallupaiwi appalanna. Iyatu ampai korangnge namo de' dirissa bettuangenna ku ibaca engka to appalanna, nasaba ibacami hurupu'na to mallolongeng. Cuma marejjimi yala patunjuk narekko de' dirissa bettuangenna. Makkiro. Iko engka tau baca Fatihah na de' nissengi bettuangenna, engka appalanna lolongeng. Marejjimmi sisambung atinna kehusyuan dalam sholat, narekko de' nissengi bettuangenna. Makkuamiro, nasaba iyaro ko irissengi bettuangenna nabantuki, nabantuki padahal tania tiro mancaji pokok. Namo de nissengi te bettuangenna ku makanja mi sisumpungenna lao ri Puangnge, makanja mato. Kemudian, alena almarhumah, karena ini sudah 100 hari. Sitongenna iyatu tau matewe, Pak Bu, makkadaka ona tuli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, tausahakangngi taillau doangengngi. Iyako meloki matinro, tausahakangngi takiringengngi Fatihah. Jadi, pokok-pokok. Iyatu ampai sitongenna Nabitta, nasuroki baca suratul Fatihah akkeppa narekko to melo matinro. Akkasiagaki tabaca. Ha? Tapaggenna iya keppa, Bu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah, nigi-nigi tau baca Fatihah akkeppa sebelum matinro, pada ko massidekkai 100 dirham. Jadi engka tu tau massidekka, Pak, de nabbere dui. Pak, yasengnge tu passidekka, tennia waramparang. Iyami ko makkeda infak, waramparang. Makanya sengnge passidekka umum, namo sikkiri tu passidekka to, malalo lao masigi passidekka to, engka lalo passidekka dega modala'na. Tabassumuka fi akhika lapa sadaqah. Nicawa-cawa cabberu lao ko padammu rupa tau passidekka. Dega modala'na iya, timui bai pakiru. Itu yang, iyanaro paling magampang. Itu passidekka. Tapi mega itu tau makkokko apa, magguru agama, dena nicawa ko to sideppa. Iya, magguru agama. Nasenni alena makanja pahang agamana, tapi ko siduppai tau de nicawa. Iyana tania anggotana, tania anggota. Iya. Engka tu makkokkoe, tapi de tu gaga ko mai kapang. Pak maderri engka lao runtu iya. Iya. Kemudian, idi wija-wijanna alena almarhumah, tausahakangngi ko iya je tu sumbangan makanja ladde berbentuk amal jariah. Kega yaseng sumbangan berbentuk amal jariah, nomoro siddi masigi nabangun tauwe, yang kedua madrasah, pesantren, itu amal jariah. Makkeda magai, makkuiye. Iyaro Nabitta narampe makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo padami rajanna sireddongi pakkalarapanna, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Magi nengka istana ibangungengngi, padahal misalnya cedde sumbanganna sisa'ni senneng. Manengka ibangungang bola ko suruga maraja engka hotele. Makkuiye, appalanna iyatu tau mabbangung masigi e, Pak. Laipasipulung tu appalanna tau mabbere jamaah e, imangnge sibawa makmungnge. Appalanna pabbangnge iyala to, appalanna pengurus masigi iyala to, appalanna passarring-sarringnge iyala to. Ipasipulung maneng. Tapi de nikurangi appalanna onna iya tauwe. Nappa siaga eganna kumpulanna iyaro, iyalengngi tau mabbangung masigi. Makkeda magi na iyaleng, de gaga tau bang, de to gaga imang, de to gaga passarring-sarring, de to gaga panitia masigi, de to gaga tau mabbere jamaah, kini dega masigi. Alena nassabari nengka masigi, maka di situlah pahalanya besar. Apalagi narekko tanana tauwe nawakkafakeng, nonroi masigi. Iyanatu ampai ko memang kibbua laleng tauwe, nengka tanata takkuragaiwi supaya engka tatuju. Magai, Pak, salama nola tauwe iyatu, iya nola mui tauwe tetap malolongeng. Tetapki malolongeng. Mega apa tu tau, Pak? Cia. Oh, de namelo. Natuju galunna liwa caina. Palesse, aja nampolai. De napaham itu, Pak. Iyatu galunna isalai matu. Ko bija-bija malai. Belum tentu kita dapatkan pahalanya. Tapi iyatu lalengnge, selama nola tauwe, itu tidak akan pernah habis. Pada muya, Pak, iya bata iya tonroiye. Sininna appalanna tau mattaksiae okkoe, itu didapatkan oleh orang yang mensedekahkan tanahnya ini untuk wakaf jalanan. Tau mau palada iyatu, Pak. Iyatu ampai, de tu gaga pahala cau ettai, pahalana pasidekka. Iya ko umuru'e, Pak, de nasiaga. Makkedaki mega appalanna sempajatta. Iya natamate pajani. Engka ketambahanna ko tomate. De gaga. Iya ko loki Mekka na pura tajama haji, selesai toni appalanna, makkotomi tu. Tapi iya passidekkae, kama pi lino nappa wedding leppang. Makanya iya umurutta paling matanre 70 taung. Engka tau dapi 100 taung umuruna tapi ais. Iya ko tania alena cau tuo pangonrona cau monrong. Iya ko 70 taung umurutta, paling-paling setaung mi massempajang. Iya tonaro sempajangnge ko melo irihitung, de baja genna, Pak. Iya ko to mate na tidak mungkin ada tambahan. De na cocok makkeda mate iyana ko apa sempajanna de na gaga. Makanya passidakka ini napaja lari. Itulah yang selalu kita dapatkan. Makanya bikene engka lalenna tau matewe rewa, iparewakang nyawana, na rewa lokko lino cidi bami napigau. Meni rewa massidakkan waramparanna. Magai, Pak, de nakkeda meloka rewa massempajang, de nakkeda meloka lao umrah, padahal iyaro nacinnai tau ko lino, tappa melo lao umrah. De nakkeda meloka lao haji, aga pale? Mau mensedekahkan hartanya. Magai, nasaba nisseng makkeda iya passidakka de nakkeda leppang appalanna. Mappasi terru-terru gangka pi kama lino napolo dipaja. Iya ko tau mappahang iya tu, Pak. Iya tu ampai sideppe itu aqimus shalah wa atuz zakah. Beberapa ayat itu selalu bergandengan. Tengngerangi passidakka. Magai, nasaba iya tu pokok, iya tu metta tu. Makkuami tu. Jadi makanya upasengi aja tamasekke. Apa iya je tu tepa dua rupa metto. Engka tau sogi waramparang, engka tau sogi pappenedding. Sisala. Engka tau mega gaganna, tapi macipi pappeneddinna, masekke iya. Masekke, apa makkedai maneng tau melo iya de, namu idi de to nagenna. Iya nengka tau macipi pappeneddinna, de metto, biasa tu engka tau makkeda, "Iya, kuita engka otona, iya, engka to anunna, maka lo galunna." Maji na tali maratu bisa guna sumbangan, tau masekke iya tu nasaba atinna macipi. Tania waramparanna kurang, atinna metto macipi. Na iya ko ati macipi, de gaga, de na megenna. Iyanatu ampai Nabitta napagguruangeng, engka tu paggurana atie nasogi, ega, surah Al-Waqiah. Iye nengka tau tuli macipi pappeneddinna, suro baca suratul Waqiah, masagena tu pappeneddinna. Iyatu paggurana, Pak, lasati je iyatu. Macipi pappeneddinna itu. Liattui ko tau kasiasi, liattui ko tau perri, sileangeng. Iya ko tau kasiasi, melo manre na degaga. De to ga ko penra to. Makkeda engka nanre esso, de engka nanre ko baji. Oh, berarti sogi maneng mo. Pak, iya tu nasengnge Nabitta sogi, engka nanre esso, engka to nanre ko baji, engka na bola nonroi maccino, kemudian engka to na bainena. Iyana tu tau sogi na iya. Jadi, ko engka tau, engka na bola, engka na bolana, genna to anrena tapi de na baine, tania apa tau sogi. Tania apa. Iyana tu naseng Nabitta tau sogi tu. Makanya tu tepa dua, makkadaka onna engka tau kasiasi. Selain tau kasiasi tu, iya tu maderri maddareke tau perri mani tu, tania tau kasiasi. Biasa tau kasiasi melo manre na degaga. Biasanya tau perri engka motoro'na melo mamoto. Ah, iyana tu. Tau perri mi iyatu. Engka otona ciddi mi paggenna dua, tau perri iyatu. Iyana tu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa cia cappu nengka sibantuang, engka sibulla matanna. Tau perri maneng iyatu. Tania to kasiasi iyatu. Jaji aja takkarmaja nengka mabbulawang lo tarima bantuan, cocok ni na tau perri memang mi. Tapahangi? Lasati to iyatu. Lasati itu. Lasati. Makanya, iya riasengnge sukku pappenedding, pabburana na, pabburana. Jaji, iya ko de nulle pakengka iya riasengnge sukkuru, iya tabaca he. Nasaba ternyata iya suraewe narubah, ya. Narubah pappeneddingnge mancaji genna. Biasa ka napoda gurutta, makkeda iya ko melo ko makka bendahara masigi, aja na iya megai waramparanna muala. Jadi aja na tau megai waramparanna muala narekko melo ko makka bendahara, ega pale tau masagenae pappeneddinna. Nah, ero tau masagenae. Iya tellu pasenna gurutta ko masigi melo ipakedo areng sikola, wakkatani massa. Nomoro siddina, de to tu na tau matanre galarna, megai galarna ko melo yalo pengurus masigi. Kega, yang penting tau malempu. Namo de gaga galarna ko malempu moi. Pak mega tu tau malampe galarna tapi matanre to kala-kalasinna. Ah, iya. De na me jaji masigi makko itu. Yang kedua, iya narunna napa? Makkeda iya ko pengurus masigi na, aja na iya tau sugi e muala. Sappai tau masagenai pappeneddinna. Pak, iya nitu wedding mabbantu iya tu tau mega gagana tapi macipi pappeneddinna, tuli dareki mi nabawakko. Siruntu si maddareke si, siruntu si ko maddareke si, padahal itu nami illau gaganna. Tapi maddareke memang ya, Pak, mito iku illau i. Kemudian yang ketiga, makkeda gurutta, iya tu ko masigi sikola yurusuna, mataru-taru pi cedde. Bettuanganna aja muangkalinga maneng ko engka napau tauwe, Pak, de tu kajaji. Pak, sininna tu te iya pulukku etina napau maneng. Ya, makanya segala sesuatu narekko yurusi agamae, Pak, keikhlasan ko. Keikhlasan. Kemudian, alena almarhumah, makkedaka ona tassumbangengngi, satu. Yang kedua, tillau doangengngi. Yang ketiga, penting tu iye. Iya engka tu tau biasa napuji ladde wettunna tu okko lino. Makkeda iya to tu ya, biasa pasiruntui siatta tu ya. Sisappa tu de nasiruntu. Perbaiki hubungan dengan itu. Itu sunnah. Makkeda sappai tau newa ladde e sipoji wettunna tuo, kemudian perbaiki silaturahmi dengan orang itu. Untuk pesennangengngi itu alena laleng kubur. Kemudian yang keempat, laoki siaraiki kuburna. Bikene gennai paddoangengnge ko to ko bola ko masigi e, de tona nisuro Nabitta lao massiara kubur. Aga kekuranganna paddoangenna Nabitta? Sudah cukup. Namukkomi bolana Nabitta millau doangngi tarima to doanna. Tapi kenapa dia disuruh ke kuburan? Karena engka to leanna ko kuburu e millau doang. Eloki siarai, paling makanja tu ko wenni Jumat. Masalahnya ini, depa tu le maccuri aro siara kuburna Nabitta. Pak itu Nabitta lao massiara kuburu jam-jam 12, jam 1 malam, itu di malam Jumat. Nanti pulang menjelang subuh. Depa nirulle. Pa iya idi purapi malleppa te to lao makkalompo, lao tomi masselfie. Napappala di limanna makkuana pai foto, de nillau doang. Ini jadi masalah. Magi na wenni Jumat, Pak? Makkeda Nabitta, setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke kuburnya setiap malam Jumat. Makanya iya ko meki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda tau sipabbicara. Makkeda iya ko meloki laowi massiara, nengkai ruh nakko tu kiburu'e, datang pada malam Jumat. Lao Jumaki. Cuma maderri de nulle pernah, Pak, namo ku imam tau to. Tapi iya ko meki rasakan tongeng yasengnge siara makam itu di malam Jumat. Saya beberapa kali lakukan itu. Tapi di makam para wali. Di Sidrap itu, kiburu'na gurutta Sayyid Karama. Itu disebut dengan Sayyid Karama, salah satu habaib dari Yaman. Itu naparoko kaluku nale buan. Jadi, okko mi ase bolae, naborai kaluku makkeda, "Roko, ketu makkunrai ini pakai buang na dega tau menreki." Roko iyaro kaluku no, dan itu puluhan orang yang menyaksikan. Nalai buana tauwe, nappa nasuro pe marrewa. Itu diolli Sayyid Karama, bettuanna Arab makarama, nasaba nulle paroko kaluku. Salah satu wali Allah yang ada di Sidrap. Itu sebenarnya banyak. Itu ampai sitongenna pabbotting parue, ko purai botting tauwe, suro lao massiara kuburu. Tania kuburu sembarang nasiarai. Itu kuburannya para wali. Aga napigau, laowi bacangi Fatihah tau matewe, nappa millau doang, "Eh, Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku kelak, sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Iyana riaseng bertawassul. Iyamitu nasala ko makkedaki, "Oh, Puang anu, passalama'ka." Nah, itu salah. Tawassul asenna iyatu. Tabedakan ya. Yo, ku idi loki, "Oh, nda upa, pe mi akko." Pura pabbotting, aja musokkangi, aja mulasai ya. Tau kunru to iyatu. Itulah yang tawassul, itu yang tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya ko tawassul, laoki bacangi Fatihah, pura kiringa Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengi, nappaki millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Ndak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Eh, Puang, talengnga kasi barakka. Talettui barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkai talengngi to panrita. Berkah kewalian. Engka dalilena, engka asosso tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Itu dalilena. Lalenna tau mualengngi nikmat, na iya tau panritae, Pak, iyaleng nikmat karama, iyaleng nikmat kawalian, iyanaro iyellau, pakkui anakku matu kohe. Itu yang diminta. Iya aja talo bawa siarengi ko tau panrita, guru iman na makanja ladde, kada iya na biasa imang ikhlas ladde. Illau ni barakka. Oh, Puang Allah Ta'ala, talengnga kasi anakku, tapakkui sipa'na, pappada sipa'na iya tau. Makko itu yang namanya tawassul. Laoki Juppandang, leppangi ko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle di Mangkoso. Bacakan Fatihah, itu gurutta tu wali. Itu karamahnya itu luar biasa. Liwe' tu eganna karamahna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka bungo ko Siwa, Pak, nammiccui, berubah waena bari macella wae mapejje, berubah mancaji macinnong. Lettu iya essoe teddeng pejje. Namiccui bang. Laowi maccarama gurutta ku Manado, naleppo jukkawa kappala'e nasebbo, tama wae sarubannami naludu nademperengngi lao koro, leppa wae de natama. Lettu inalai sarubanna de namarica. Wettunna ilemma gurutta tu, Kiai Haji Fathuddin Sukar almarhum almaghfurlah, itu yang pasuru. Utanai gurutta makkeda, "Maga gurutta Kiai Haji Abdul Rahman namodalli pasuru?" Nasa iya tu gurutta wettunna mi wampeneng, wettunna upalenna de mettuni gaga. Tadde tu ise'na pawelli. Itu wali. Wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya ko engka ana'ta massikola ko Mangkoso, titip. Tataro ko sikola, nappa ki lao ko gurutta bacangi Fatihah, nappa ti lao doang, "Ko engka kasi anakku taro mappesantren, talengi barakka pada iya guru." Makkuami tu, Pak. Aga bedana itu ko tolo menre ko bolana, ko engka tau menre bola baru, to menre bolana na makanja irita to melo doang, "Puang, itu ka kasi dalle pada kanjana iya mati." Pada-pada mu. Melli oto baru te nang kalau mabbaca doang ko tolo tudang makkeda, "We, mudah-mudahan kasi engka otoku matu makko kanjana." Pada-pada mu iya tu. Itu namanya bertawassul. Cuma kadang engka tau makkeda musyrik karena la kurang paham. Iya. Saya kemarin beli satu kitab, itu kurang lebih 4 juta. Kitab hadis, ensiklopedia hadis Nabi. Itu kurang lebih 600 ribu hadis Nabi di dalam. Pak, mega to tuli makkeda de'gaga dalilena, de'gaga dalilena. Saya sekalian beli satu kitab itu yang delapan jilid. Makkeda mupi de'gaga dalilena. Di situ saya pernah hatamkan itu kitab dua kali bolak-balik. Cuma nelli nainrami tauwe, Pak, kami to, Pak, pesanna gurutta. Tau bodo iya tu mappinrengeng ibo'na. Tapi maladde pa bodo iya tu ko minreng ibo'na parewa. Itu. Jadi, ya begitulah. Kemudian, iya alena almarhumah, makkeda kaonna usahakanni, sebelum matinroki takiringangi Fatihah, tasiaraiwi kuburu'na. Bisa disiram. Tabolo. Ko tolo massiara kubur, makanya aku ibolo. Karena Rasulullah menyiram kuburan anaknya yang bernama Ibrahim. Engkana aroanena Nabitta mate, nabolo. Dia mengkasih air, kemudian dia siram. Makkeda nabolo maneng ga Nabitta kiburu'na tauwe? De, kiburu'na mi ana'na. Dasarna, wedding ga to mabbolo kiburu? Wedding. Nasaba iya nengka aga-aga pura najama Nabitta namo cicenni, na de to nengka natteangi monrinna, berarti sunnah selamanya. Kan makkuamiro. Kecuali pura natteang, makanya sujud. Itu sunnah. Kenapa? Nasaba biasa de najamai Nabitta. Biasa to najama. Tapi marepai najamai iya de, maka sunnah hukumnya. Apa kene toli napannennungengi Nabitta, mancaji wajib. Jaji atau sita salah paham. Makkeda na sujud tilawah tau. Maderri imangnge masalah ni ko de gaga itu imam mapalae. Nasa, de ni ga mapalae anu, de na mettama. Aja na itu de ga mapalae aja na. Aja na, nasaba iyaro sujud tilawah sebenarnya itu disunnahkan. Tapi manakala de natapalai, aja tapaksakangi. Makanya gurutta biasa mancaji imang subuh Jumat de na sujud tilawah. Maka de maja de na sujud tilawah, gurutta tuli sujud tilawah ki. Sisenna pole mabbere selleng, makkeda tallupaini ko makkeda sujud subuh Jumat nasaddeha. Wingerrasa. Nasaba pe de ta sujud tilawah, nasa ciaka narekko nangga ita wajib, nasabari de na nassempajang subuh, tapi de kemapalai. Itu bahayana. Pamega to tu tau narekko tuli najamani te nasani wajib. Padahal de na marubah kedudukanna, tetap sunnah. Makitu. Itu ampe Imam Syafi'i kunnu ko subui. Magai. Nasa na pura najama Nabitta, na de to nengka nattenni. Makkuami tu. Mega lampu tu tau de nalo massempajang subuh, pa de nakunnu imangnge. Ah, laoki ha, sunnah ni tu kunnu. Kan makkuami tu. Iya ko mappagewangngi, pede de na talolongeng. Itu agama yang, Pak, magampang. Cuma kadangkala engka tau iya de najamai napasala. Wah, itu mawatang. Iya mi najamai nasa cocok mappagewang memangngi. Ini yang banyak. Iya na de na pada pendapatna nasa bid'ah. Pak, iyaro bid'ah tappa naraka cappa'na. Iya kene makkedai makruh, manyameng. Kene rewa kilo ku hukumna agamata, manyameng. Makkeda bang wajib ga, atau sunnah, atau makruh, atau mubah, atau haram. Iya miro bang. Makkeda sunnah de dijama berarti makruh. Itu ampai ko to tama masigi na dia biowi paling yolo, makerru iya tu apa sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Massuki pole masigi teppa dia tauwi paling yolo, makerru iya tu nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kiri. Makko tu. Puraki meki matinro, de ta jenne, makerru iya tu apa sunnahnya berwudu sebelum tidur. Meki dio, meki cemme, ajenneki jolo nappa dio, apa sunnah. Ya ko de ta jenne ta dio, makruh hukumnya. Majjenne okki laleng WC we, makerro, karena sunnahnya tidak berwudu di dalam WC. Makkuami tu. Tania bid'ah. Makruh. Yasengnge makerro, dega dosana, rogimi. Tapahang ya? Dega dosana, rogimi. Ini nih penting. Jadi, iya ko itaregga kalau kita agama, Pak, malomo. Ah, kemudian, Sitongenna je iyaro tauwe, Pak, idi'na he tau tuwe. Upasengi. Tapassadia memangngi aleta sebelum nolliki Puang Allah Ta'ala. Passadia memang. Usahakangngi nengka amala'ta wedding yakkatenni masse. Apa iya makkokkoe apa amala'e pede lauwita, pede marejjingngi yasengnge ikhlas. Megani sumbangan engkana gambara taunna. Megani sumbangan engkana gambara partainna. Iya, iyami nassumbang ko meloi pemilihan. Iya, iyami natimbungi lalengnge ko macawe si pemilihan. Iya, jadi seakan-akan iyaro agagae, iyapa nia bere narekko engka kebutuhan lino. Sappaki gare pakkasiwiang pabbu e, Puang Allah Ta'ala tongeng yakkattai. Iyanatu ampai engka tu, termasuk sempajang sunnae masero lebbi ko ki mulai ijama. Termasuk sempajang sunnae nasaba de'ga tau mitai. Iya ko pi masigi wedding mopa kapuji-pujiangngi. Kodong ke yanu mita ka masempajang, Allahu Akbar. Wedding mopa. Iyo ko to cadiddi mani ko bolai sipadua mani siba Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sempajang pennie, Pak, luar biasa karena de'gaga tau missengngi namotoki makkasiwiang ko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda gurutta, iya ko engka tau makanja sempajang sunna'na ko bolana, insya Allah makanja sempajang sunna'na tete. Tapi tau makanja sempajang sunna'na ko masigi, belum tentu ko bolana. Tacoba-coba ni gare parewa illau bolata sempajang sunna imonrinna issae tajama ko bolata ki bola. Iya ko ki masigi malomo memang jama, tapi iya ko torrewa lao bola to me jama, iya dua ni nawa-nawa, malibasa ni metodi, marakko ni, maka de'na najama itu. Padahal sunnah itu luar biasa. Itu Nabitta makkeda, patanrakang sempajang sunnah imonrinna issae, padai narekko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Jadi barakka'na iyatu berarti pada ko ruaki pulona taung lebbi massempajang iyatu patanrakang iyatu monrinna issae. Itu kini napahang itu, Pak, dua rakaat ini berseleng. Tapi engka tu sempajang sunnah makanja oto-oto. Sempajang sunnah na subuh. Ko pura bassubu te, tajamai dua rakaat. Penguppuna Alam Nasyrah siba Alam Tara Kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka te ku itu nala penguppu. Itu barakka'na. Tapala'mi ero to? Iya. Sempajang sunna subuh. Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, insya Allah de nakennai peddi uttu. Yang kedua, pappalampe subuh. Iya tosi narekko Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi gaga tau maja sipa wedding pasolangi. Engka tau maja nia nappidi de nalettu itu. Iya tosi narekko meloki massidekka pada rajanna lino, ulaweng pada rajanna lino, tabacai Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu kedua, ketellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta pada ko massidekka ulaweng pada rajanna lino. Idi mani kega meta jama. Ento. Iya ko meki malamanengi rakaat pertama Alam Nasyrah, nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua tabaca Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu ketellu. Talamanengi. Pabburottu, pappalampe sunge, terhindar dari niat jahat, kemudian bersedekah seperti emas seperti bumi besar. Talolongeng tellu niana tiaseng wirid salat sunat subuh. Nah. Tapalami ero to? Alam Nasyrah, Alam Tara Kaifa. Alam Nasyrah, Li ila fi Quraisyin. Kemudian Qul ya ayyuhal kafirun, nappa Qul huwallahu ketellu. Iya ko meki gabungi, berarti rakaat pertama sesudah Fatihah, tabacani Alam Nasyrah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama ero. Rakaat kedua, tabaca Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu ketellu. Alamanani? Oke itu, Pak. Apa iya tu sempajangnge engka maneng tu? Sempajangnge je tala. Pokokna meki no galungnge sempajangnge. Iyana biasa sempajang sunna hanja. Meki mappanau bine, meki maggugu, assempajang sunnaki, millau doang, okki lalenna suju'e millau doangngi. Tapangolo ku Puang Allah Ta'ala, aja mo naleppakeng lillah. Atto ati naipake, makkeda, "Eh, Puang, mamminasaka he untuk sappa dalle hallala, meloka maggugu e tapassalamakengnga." Makkuamiro. Iya, maka gampang aja mo tabbicara, "Ummu maggugu ka." Aja, atto atina. Apa iya tu kongka gaga melo ijama na to massempajang, sempajang sunna hajja asenna. Narekko bingungngi kegai pala yolo atau bingungngi baja gaje, tangala sekopi ga, tangala sekopi ga, sempajang sunna istihara asenna, memilih mana yang terbaik. Iya ko melo i jokka tauwe sempajang sunna musafir asenna. Iya ko malemmai teppe'e sempajang sunna mutlak asenna. Uppanna, uppanna ni jama, wedding 100 rakanna. Iya nengka tau malemma-lemma teppa'na, elo majjenne, laoki majjenne, nappa massempajang sunna. Niatna usolli sholati sunnatil mutlak rakaataini. Iyanatu sempajang sunna mattamba teppe', ko malemma-lemmai teppe'e. Agi-agi. Jadi iya tompa iya okkui sempajangnge aja na pura pa massempajang napaki millau doang. Okkui laleng sempajangnge iya ko tabaca iyyaka na'budu idi upau sompa wa iyyaka nasta'in idi tomi ko onroi millau tulung. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, sitengnga untukku, sitengnga untuk umatku, dan umatku apa yang dia minta. Hambaku, tania umatku, hambaku apa yang dia minta. Jadi, aga mi tillau, tillauni, attokanni ati okkoro tillaui, akko waccinnai Puang. Makkeda wae bakkitanga apa ja tuli massempajang Pak Ustaz, wajib e mi tuli ujamai, tapakanjaki ritu datta kusunna galungnge. Nappa tabaca Rabbana atina fid dunya hasanah. Leppani ko nadapi fid dunya hasanah, tillauni okkoro napassalamai Puang Allah Ta'ala ko lino iyaro gaga melo itaneng. Kemudian tabacai wa fil akhirati hasanah, tapassalama tu okko suri monri Puang matu iya gaga uduppai, wa qina azabannar, aja tapagessaika Puang api neraka iya gaga dalle mualengngai. Makkoro, ya bismillah ni tatanani enti aseppa doang. Ina kacau gampang iya tu. Iya ko demo patissa kita lain ite na doangangi, ku imana tasuro. Makkuami tu, Pak. Pak, makkeda we marejji je seddi, de je nami mattuju. Tuli me maringara, maringara, de namelo makanja, ku ima tasuro. Pak, iya Pu Ima macca mappasisumpu paringerrang, Pak, jamanna memang. Talinga makkeda Pu Ima, Puang, iya nasuro tapassalamakangi kasi anunna iyanu. Napa tababbarakkai. Nawakkeleki mi, makkeda wedding ga? Wedding, Nabitta lagi titip doa kepada Abu Bakar waktunya mau melaksanakan ibadah umrah. Manessa Nabitta kurang aga paddoangenna Nabitta, nakkeda Nabitta illau doang Umar, illau doang Abu Bakar. Manengka Nabitta nasuro sahabat illau doang, berarti menitip doa itu boleh. Itu dalelena. Jadi nama digaga, iya di bakitangnga na millau doang tauwe banna tasuro. Cuma makanja mi tu ko to mega millau doang. Apa engka to tu doang rupa paddoangeng. Makanya tomatoatta riolo, iya na melo no galungnge mabbaca doang. Makkoga. Melo mampo bine mabbaca doang, mappallise. Magai nasaba iya ko nanre Pu Ima 40 esso na 40 wenni na de nacappu ku wattanna, dari situlah didoakan oleh malaikat. Manci barakka iya tu, manci pattolak bala iya senna. Tennia iyatu paddoangeng na bappoku, iyatu anrewe, apa iyatu paddoangeng na ciceng illau, ku dare ritarima. Upure mappangewa siba bainena nappa lo mabbaca doa, de ritarima doanna. Ko taddengi kacamatana, nasaki kacamata pi dono, nasaki lagi ntaro tala. Mappangewa na lettu tuli sigaru-garu pappeneddinna marejji, Pak. Tapi iya ko manrei barakkana anrewe itu akan sampai. Mancaji paddoangeng pole ku malaika, ina tiaseng tolak bala. Jaji namo tu de ritarima doanna ko manre mo engka to nalolongeng, iyami ko de millau doang inappa de nanre, masalah tu. Iyatu ampai mappanau bine mabbaca doangngi, mattanengngi mabbaca doang toi. De tu naganna 40 essona manre si, manre wette, mabbaca doang si. Manre ase baru mabbaca doang si. Melo inno galungnge mappammula mabbaca doang si. Jaji tu dia 40 hari tu de naliweng. Jaji mancaji tolak balai matteru. Sehingga iya biasa, Pak, de namega serriku ko galungnge. Iya makkokkoe naracu, naracu te puji-puji cia mate. Kemana ni rupanna racung ipake? Ulle cia mate. Magai, de memang tona gaga, kita hanya mengharap kepada itu. De nagaga langsung pattolak bala pole ri Puang. Na niga, niga nassabari nangka maneng iya tu hamai agai komai. Ulle ko maneng itu. Na Puang Allah Taala matoro bosie. De namallu naloni makompro pico-pico na tappa bosi loppo ko purai. Magi na Puang Allah Taala matoro. Makkuami tu, Pak. Aga ditasengi? Campur. Bakeo. Iya. Jadi makanya kehidupan kan begitu, Pak. Itu ampai agamata narekko makanjai bateta, insya Allah. Natoro Puang Allah Taala itu. Iyanatu nakkeda to panrita, urusi agamana Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pemurus linomu. Makko itu, patuju moi, pakanjaki sempajangnge, pakanjaki sekke'e. Iyana makanjamu iyatu, de nassinga sekke balawo. Balesi, Pak? Apa iya ko de takkamaja sekke, tetangka iya tu. Balawo lo massinga. Na iya ko balawo massinga tu maderri nalupai paja. Dari tatumpu pi ceppina ko tu pitawe napagiling. Cappu. Pak, makkeda engka passinga sekke, de mulo, de mulengi, engka nasuro Puang Allah Taala. Makkomi tu, Pak. Iya ku iya tu ipake, iyana tu nengka yaseng tolak bala. Makanya de tu gaga lawe bala sangadi pasidekka. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Makkiro, ipakanjaki, Pak, aja tamasekke. Iya, Pak, tasakami de maganu. Lebih sidi hetto galukku. Maderri mi de nita ka bali galukku. Pak, de pernah pura sempaja subuh lona galungnge, de pernah lettu te galungnge madde na iya. Iya. Dan upami to, pasenna gurutta Seno, tappakengnga iya na limakku nae, narekko okko galungnge mappasussaka ko, na de natattambai sanna galungnge. Tappakengnga riki, pasenna gurutta Seno. Tau panrita. Na Puang Allah Taala janci. Jadi apa, engka memang to karusakka. Iya witani makkeda nadapini 11 lebbi. Lawalini karusakka ko to, lisari, karusakka iya. Okko metti tu galungnge, Pak, masottang. Udah memang kada paji sekkai. Pak, mawata tu ko pura dibalu nappa makkunrai wajai sekkana. Lala matanna tu, Pak. Kemudian, makkedaka na usahakan nengka amala tau dia dennong, termasuk passidekka akiboki sedekah rahasia. Biasa sedekah rahasia ko lalu cilengang ya kapejja bawani takoti kantota disiagi-siagi tapatama. Aja titai. Tapamessengi di tako kantota di 50, di 100, di 10, di 5000. Iya nalalo cilengang ya kapejja bawani tala silampa napa tapatama aja titai. Iyanatu naseng hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangang analenga de tu bilangang uparawakeng. Iya ko dena iyaro tapake, Pak, sedekah subuh, menjelang subuh bersedekah. Karena 40 hari, 40 subuh kita bersedekah, barakka'na itu bisa membuka pintu langit. Maka mau ega, yo pidi massumbang madari macenne pajjallo, getteng menre di 100, soro pe pertama. Biasa ni salah getteng. Coba kan? Hukum itu monro, Pak. Kemudian, sebenarnya, iyaro tauwe, Pak, engka tu lete passalamakenna. Wedding tu tau tuoe passalama'i tau matewe. Wedding. Jaji aja takkeda tau matewe nasabari nasalama de. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mate salah siddinna keluargana, yarega lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasabbara keluargana nasalangi, degaga iwalakengi tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga passalama'i tau matewe? Tau tuo. Ana'na onna tellue nasalaina ahli ibadah, de nadissa ri naraka indo ambo. Itu kan. Jadi itu tau matewe de namutlak makkeda alena passalama alena, tidak. Bisa selamat karena anak-anak dan keturunan. Wedding selamat karena keluarga. Iyatu ampai, Pak, dio to mate, pas terakhir engka tiasa dio sulapa appa, itu pappasukku itu. Cuma mega tau de napake. Na pura najenneki tau matewe, malaki wae ko passero, nappa ibolo pole yawa le yase. Yase'na, ibolo le yase ko. Sibalikan, lai tunggeng, aja ni ibolo makkue, kita balik begini. Ibacai, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, berarti kananna yase. Nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao tau, berarti kirinya yang di atas. "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan supaya wedding ibolo lekkana. Nibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanatu yaseng dio sulapa appa. Itu pappasukku. Jarang tau pake, karena dia paham. Itu pappassalama. Engka mo, engka pada to mate ko ya. Alhamdulillah. Pak, de cau gampang itu to mate jo, Pak, de naparotes. Cau gampang. Iya. Cuma de mi nawedding tu maladde itenre itu di lembut sekali. Harus lembut ki. Aja lalo tatenre iya tu nappa tapa aja. Itu paling sekali. Ipatokkongi cedde lekkana, nappa isaula wettanna dengan lembut, itenre cedde yawana posina, nappa bisa carepana. Mapaccingi carepana, ipatami lima gangka gerena, paccingi ko ri laleng lemponna, iya ko mapaccingi itu tatutu sendiri. Ina tiasa bisa bateng. Iya ko makkedaki mapaccingi ro, tajenneki. Tapasukku jenne'na, pura tapasukku, tadioni. Pura idio matu, meki jenneki pemeng lebih makanya. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diwudukan. Iko tasabungi cukup sabun halus. Upidi makkokkoe mita sabun cap tangan mi mega ipake. Padahal we de nengka nasabun cap tangan te wettunna tu mate men sabun cap tangan. Mestinya sabun cair ya tali, Pak. Sabun cair. Iya ko sabun mandi tapake, tapaccolo iya sabun mandi. Paccolo memang iya ko bakoro. Nappa tabolo rabba mani matu ko nadaki wettunna sabun supaya lebih cepat dan juga itu lembut. Ana sabun cap tangan ipake. Iya, aja sabun cap tangan. Makkedaki idi marekka, engka ga sesanna ko pura pake madde to mate. Engka to? Aga taboreng. Ya bengi, madde tapake. Mana kami to? Ulawanna tau mate tak toga. Mana kai di bali sabun idi papakeang kenapa mitau? Ulawanna napake soso di tau. Itu biasa. Iya ko titau sabun nabi tu lawanna. Berarti lelle berarti tadi tau kalau tau pak nomor aja na pas tu saliwa na mallepo ni pikir di petampa ustaz. Daku ni pe bola ya nasa bola daku abbiattui. Atau daku itau ko yawa nasa yoto na tu ya daku abbiattui. Nappa na pertama. Anak aja, ini aja pak guru ko mitau. Iya. Kemudian sampona aja tetap baik kanukuna itu dimakruhkan. Aja tatobai. Makanya engka tu didi sio-sio. Iyana tu didie inisikangngi carepana yawana kanukunna. De dipakko bawah ya. De, yala tacciddi ero nappa ipaccingi, yala siro didinna ciddi nappa ipaccingi. Onronna iyatu yawana kanuku ipaccingi, nasaba de nawedding itobba. Iyako makkedaki ipaccingi, kelluto ipale. Mana kanukunna bang itobba. Makanya dimakruhkan mendekati haram bagi Imam Syafi'i. Maka tega tau, Pak, de napaham, natobba kanukunna tau. Padahal itu tidak boleh. Iko makkedaki mai paccingi, kellu toni. Aleni masina pakkellu, kellu tu ulunna. Nama paccing. Oke, ro. Ini penting. Makanya de tu nasembara, Pak. Pura idio tauwe, pakanjaki balunna, pura pakanjaki balunna ya sempajangi. Pura ya sempajangi, antara lo kiburu. Oki kiburu e, usahakangi, sebelum tapatama kalabbongnge, okko memang ni lotanna sebelah selatan. Apa ipanu pule lotang itu lo rijang. Aja tapalengangi wujud ko tapatama kalabbong, patiti memang. Pa iya nengka wujud lenga natama kalabbongnge, gangka 100 wanina samana pule engka bengke ku bola. Itu jin kafir. Itu ampai Nabitta nasuruki patiti memang. Aja nalenga natama kalabbong. Iya natittimo natama kalabbong apa na pura lemma selesai. Iya tau nalenga, samanna tu maderri engka tau menre ko addeng, seddi kedo bukka tengnga de gaga tau. Samanna engka tau nyokko ko kamara itu jin karin, bukan ruhnya, itu jin karin. Iya tu ampai ko pura mallemma tauwe, na de mana tau matewe, aga senna pengantarana tau matewe, onroki ciddi. Aja takkasama maneng made. Iya na pura na lemma tau matewe, na de tauwe, onroki ciddi. Salah satu harus tinggal, orang terakhir. Sekitar 30-40 langkah nasalina teki buru e, jeppuki tana silempuna ulunna tau matewe, takemmui, tabacangi na anzalnahu. Nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko tujunna posina takemmui, tabacai na anzalnahu, nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko jena, baca tu na anzalnahu. Iyanatu yaseng pattenreki buru. Magai, de nonroi jing iyatu kiburu e. De na rajo-rajo keluargana tau matewe, de to nappitangi karinna tau matewe tu. Itu gunanya. Yopi di asengnge pattanre kiburu, iyatu awoe pura iyanangi mennang, pattongko mi asenna itu. Itu. Maka namaja pi iyanangi mennang, Pak Ustaz, supaya majjama manengi tauwe. Apa makkeda iyatu yasengnge, asenna fardu kifayah, iya ko najamai tauwe dua appalanna lolongang. Appalanna nasaba napigau'i, appalang yang kedua nasaba napaleppai te pole dosae. Makanya ko engka tau mate ajjamaki, agi-agi takka pada metu ko pura manjoto mate tauwe. Nangka iyatu bura lokae nangka buluye, makkeda tu, aja passamangi no, cocoknya pa iya ko massamangi ciddi mi tau makkai na tellu. Iya ko nabage-bage tellu tau lolongang appalang. Kita, ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Jadi, jangankan disentuh, diperlihatkan saja api neraka itu tidak. Narekko engka anak makkunrai tellu napassempajang. Iyami ko anak aroane tidak. Anak makkunrai. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, tau sukkuru maraja iyatu narekko engka anak makkunrainna napassempajang. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, "Maga ku dua, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Namo dua." Jadi, itulah berkahnya anak perempuan. Tapi syaratna passempajang. Magai, ternyata iyaro ko agamata, Bapak Ibu sekalian, engka yaseng syafaat pahala. Jadi, iyaro idi umma'na Nabitta, engka memang to hadiah yalengngi khusus pole ku Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan syafaat pahala. Kega yaseng syafaat pahala, decenna pigau e wija-wijae nalolongeng tomatoa. Jadi, sitongenna tu namo de tassumbangengngi tomatoatta, atas namana tomatoae, narekko massumbanni anana'e, tette engka nalolongeng tomatoae. Demi napada narekko yassumbangengngi tomatoatta, dia yang atas nama. Apa iya ko tomatoatta tassumbangeng, lolongengngi pahala tau matewe, karena itu sampai pahalanya, nasaba Nabitta makkeda, ke sahabat mate tomatoanna makkeda, "Kemarin ibuku meninggal, ya Rasulullah. Tapi engka aga-aga me napau, tapi saya yakin bahwa iyaro melo e napau makkeda melo ku yassumbangi." Nappa makkutana, "Ya Rasulullah, ketika ada orang yang meninggal kemudian disedekahkan, apakah sampai?" Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Iyanatu ampai sininna sumbangengnge, iya engkai itujukan lao ko tau matewe, maka itu sampai. Sitongenna tidak butuh nama. Tania iyaro asengnge palettu'i, cuma kita butuh niat. Iya, niat e mi nonroi. Iyanatu ampai iya ko engka cellengeng lalo, nengka nita 10 sabbu, tania kapanni 5 sabbu rupiah untuk tau mateku, 5 sabbu rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Namo de tetep. Nasaba niat e mi nassabari siddi ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi ripammulai nasaba niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na tungke-tungke amala e ilolongengi sesuai aga yakkatai. Ini penting sekali, nasaba magai, niat ini tu nasabari na berbeda siddi aga-aga. Iya ko jama-jamang lino siba jama-jamang akhirat, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak. Iya ko engka tau salai bolana, lao galungnge, makkeda beje engka kama wedding hidup pase, itu sebenarnya kehidupan dunia. Tapi narekko engka tau salai bolana, naniakangngi makkeda mammagi-magi nengka wedding dalle halalana Puang Allah Ta'ala lolongeng, nengka wedding upanreangengngi keluargaku, wija-wijaku, nengka to wedding upakkeguna ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu jihad di jalan Allah. Niat e bawang nasabari na berbeda. Engka tau lao mangojek nasaba melo mi sappa cicilan motoro, makkeda beje engka kamai lolongeng nengka wedding atau menjaga cicilan motoro, maka itu pangojek e motoro mi nasorongeng. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lo massappa dalle, engka kama wedding dalle napaturungengngi Puang Allah Ta'ala, nengka wedding yenongengngi keluarga, engka to wedding ipake ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka siwiang, maka orang itu dinilai jihad di jalan Allah. Jadi kenroi monro, okko mi niat. Makanya itu tomatoatta riolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-lego sitongenna onrong tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjaki niat. Poleki jokka, okko toki ro leppa tudang. Magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Nappa kita mau ke bola mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak masuk. Kemudian idi mani nonroi, iya ko masussaki ko tu bola monro, tuli masussa mi tauwe, tuli siap pangewa-ngewanna, tabacai ayat kursi ko puraki mabbere selleng, maka orang akan tenang menempati rumahnya. Tapi narekko okko tu bolae marejjingi pasipulu dalle, siladdaki makkareso nappa engka dalle pole, iya ko puraki mabbere selleng tabaca qul huwallahu, maka akan dimudahkan rezekinya, kata Nabi. Itu hadis, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu padongangnge de nengka naleppa iya tu. Kemudian, rewa kape, makanya iya tu anak-anak e, ko makkibuai deceng, massempajangi anakta, maka orang tuanya dapat. Ina riaseng syafaat pahala. Itu ampai tau mau iya itu tau mega anakna. De makkeda macilaka de gaga anakna. Makkeda ma tau maupa iya tu tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta. Na makkasama massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat sholat duhur itu 10 waktu. Mega apa tau, Pak, mitau ko mega anakna, pa de nulle mongkosoki. Toli iyaro naseng kamoga ipanreangi, maja nengka murusu anrena na manu e tu lali ta 20 anakna no cica manre maneng mo nappa menre ko wenni. Iya. Cuma kurang tawakal mi. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe, Pak. De namate te narekko de ripasukku dalle'na Puang Allah Ta'ala. Genne'pi. Makanya engka tau biasa, Pak, lagi infus dia tama infus. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. Lai panre tama naluai pe mamate karena makanannya sudah cukup. De namelo tama infus itu ko genne'i, Pak. Namo pekko batena dottoro de namelo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi mage, genne'ni. Makanya aja tamaselang, iya tu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkeda, padonganna, "Eh, Puang, aja tali taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Iya ko pole ni umrah, nattani. Kan begitu. Jadi hati-hati to ki millau doang, Pak. Pak, mega to mako tu, "Eh, Puang, aja mole taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Sisenna pole umrah, rewa mate. Pak, makkeda malaikat, "Nadapi ni, Pak, pole no." Gitu. Makanya, iya tu ko agamata, makkeda ka engka bagianna tomatoa itu. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tauwe, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkedani itu kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh, itu yang tidak mati. Makanya itu tau, Pak, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Orang yang meninggal itu kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalakna de natattutup. Yang tutup itu usianya. Iyaro catatan amalna tuli nonroi iya takkiri pahalai kongka, de natattutu iyaro. Magi pi natattutu? Dalam Al-Quran, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino, nappa ileppi iyatu kitta. Jadi selama sebelum kama lino tabbukka matteru iyatu. Iyanatu naikiringeng Fatihah, ikiringeng bacaan Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manennaro, nasaba magai? De nagenna amalakna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. De'ga to genna amalakna, Pak, Bu. Kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Sebab iyatu Nabi Ibrahim napau memeng to, "Eh Muhammad, yang penting ipake." Makanya itu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim. Sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau bacangngi. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Waktu Nabi Ibrahim de gaccoe passidekkana. Waktu passidekkana Nabi Ibrahim pejje. De tu gaga tau de nanre pejje. Dan saya sampaikan, salah satu amalia yang paling bagus itu sebenarnya makan garam sebelum makan. Ya, ko manreki pejje cedde nappa manre, itu akan dicerdaskan otak. Ko meloki ko macce anakta, tasuro manre pejje cedde sebelum manre. Kemudian setelah dia makan, suruh makan garam lagi sedikit, baru minum. Barakka'na itu macca. Karena itu doanya Ibrahim. Yang kedua, de tu gaga tau keracunan makanan, ko iya tu najama. Dan yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Itu barakka'. Kemudian, iyaro ampai, Pak, iyatu ampai tau matewe sitongenna, kita selalu kirimkan doa. Ikiringangi paddoangeng. Bacani suratul Fatihah. Mega to tu tau nasaba, "Pekko jaro Fatihah, Pak Ustaz?" Lettu, de' nacucu ikiring lao ko tau matewe. Apa sininna bettuanganna Fatihah, de' gaga mallabi lao ko tau matewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Sininna pappujiang engka manengngi pangolo lao ko Puang mappunnangi sininna alangnge. Arrahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajallokanga ku laleng malempu. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce orang yang kolana. Amin, tatarimai Puang. Na de'ro gaga bettuanganna lao ko tau matewe, tau makurang pahangi. Tania appala, tania bettuanganna korangnge melo laikiri lao ko tau matewe. Apa iyaro bettuanganna korangnge untuk tau tuwe, iyanatu ampai makkeda hudan, petunjuk. Untuk tau matewe appalanna, tania bettuanganna. Tapahangi? Jadi ciddi hurupu 10 appalanna, iyanaro melo yakkiringeng. Tania bettuanganna. Iya di tau tuwe tapakeni bettuanganna korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampai ku yang ngajiangengngi tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Makkuitu. Mega tu tau tuli bettuanganna minonroi mappahang. Nallupai appalanna. Iyatu ampai korangnge namo de' dirissa bettuanganna ku ibaca engka to appalanna, nasaba ibacami hurupu'na to malolongeng. Cuma marejjinni yala patunjuk narekko de' dirissa bettuanganna. Makkiro. Iko engka tau baca Fatihah na de' nissengi bettuanganna, engka appalanna lolongeng. Marejjinni sisambung atinna kehusyuan dalam sholat, narekko de' nissengi bettuanganna. Makkuamiro, nasaba iyaro ku irissengi bettuanganna nabantuki, nabantuki padahal tania tiro mancaji pokok. Namo de' nissengi te bettuanganna ku makanja'mi sisumpungenna lao ri Puangnge, makanja' mato. Kemudian, alena almarhumah, karena ini sudah 100 hari. Sitongenna iyatu tau matewe, Pak Bu, makkadaka ona tuli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, tausahakangngi taillau doangengngi. Iyako meloki matinro, tausahakangngi takiringengngi Fatihah. Jadi, pokok-pokok. Iyatu ampai sitongenna Nabitta, nasuroki baca suratul Fatihah akkeppa narekko to melo matinro. Akkasiagaki tabaca. Ha? Tapaggenna iya keppa, Bu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah, nigi-nigi tau baca Fatihah akkeppa sebelum matinro, pada ko massidekkai 100 dirham. Jadi engka tu tau massidekka, Pak, de' nabbere dui. Pak, yasengnge tu passidekka, tennia waramparang. Iyami tu makkeda infak, waramparang. Makanya sengnge passidekka umum, namo sikkiri tu passidekka to, malalo lao masigi passidekka to, engka lalo passidekka de'ga modala'na. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Nicawa-cawa cabberu lao ko padammu rupa tau passidekka. De'ga modala'na iya, timui bai pakiru. Itu yang, iyanaro paling magampang. Itu passidekka. Tapi mega itu tau makkokko apae, magguru agama, de'na nicawa ko to sideppa. Jadi, magguru agama. Nasenni alena makanja pahang agamana, tapi ko siduppai tau de' nicawa. Iyana tania anggotana, tania anggota. Iya. Engka tu makkokkoe, tapi de' tu gaga ko mai kapang. Pak maderri engka lao runtu iya. Iya. Kemudian, idi wija-wijanna alena almarhumah, tausahakangngi ko iyaje tu sumbangan makanja ladde berbentuk amal jariah. Kega yaseng sumbangan berbentuk amal jariah, Nomor siddi, masigi nabangun tauwe, yang kedua madrasah, pesantren. Itu amal jariah itu. Makkeda magai, makkuiye. Iyaro Nabitta narampe makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo padami rajanna sireddongi pakkalarapanna, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Magi nengka istana ibangungengngi, padahal misalnya cedde mi sumbanganna sisa mi senneng. Manengka ibangungang bola ko suruga maraja engka hotel. Makkui, appalanna iyatu tau mabbangung masigi e, Pak. Laipasipulung tu appalanna tau mabbere jamaah e, imangnge sibawa makmungnge. Appalanna pabbangnge iyala to, appalanna pengurusu masigi iyala to, appalanna passarring-sarringnge iyala to. Ipasipulung maneng. Tapi de nikurangi appalanna na iya tauwe. Nappa siaga eganna kumpulanna iyaro, iyalengngi tau mabbangung masigi. Makkeda magi na iyaleng, de gaga tau bang, de to gaga imang, de to gaga passarring-sarring, de to gaga panitia masigi, de to gaga tau mabbere jamaah, cina de gaga masigi. Alena nassabari nengka masigi, maka di situlah pahalanya besar. Apalagi narekko tanana tauwe nawakkafakeng, nonroi masigi. Iyanatu ampai ko memang kibbua laleng tauwe, nengka tanata takkuragaiwi supaya engka tatuju. Magai, Pak, salama nola tauwe iyatu, iya nola mui tauwe tetap malolongeng. Tetapki malolongeng. Mega tu tau, Pak, cia. Oh, de namelo. Natuju galunna liwa caina. Palesse, aja nampolai. De napahang itu, Pak. Iyatu galunna isalai matu. Uwija-wija malai. Belum tentu kita dapatkan pahalanya. Tapi iyatu lalengnge, selama nola tauwe, itu tidak akan pernah habis. Pada muia, Pak, iya bata iya tonroi. Sininna appalanna tau mattaksiah yokkoe, itu didapatkan oleh orang yang mensedekahkan tanahnya ini untuk wakaf jalan. Tau mau palada iyatu, Pak. Iyatu ampai, de tu gaga pahala cau ettai, pahalana pasidekka. Iya ko umuru'e, Pak, de nasiaga. Makkedaki mega appalanna sempajatta. Iya natamate pajani. Engka ketambahanna ko to mate. De gaga. Iya ko loki Mekka na pura tajama haji, selesai toni appalanna, makkotomi tu. Tapi iya passidekkae, kama pi lino nappa wedding leppang. Makanya iya umurutta paling matanre 70 taung. Engka tau dapi 100 taung umuru'na tapi ais. Iya ko tania alena cau tu pangonrona cau monrong. Iya ko 70 taung umurutta, paling-paling setaung massempajang. Iya tonaro sempajangnge ko melo irihitung, de baja genna, Pak. Iya ko to mate na tidak mungkin ada tambahan. De na cocok makkeda mate iyanu, ko sempajanna de na gaga. Makanya passidekkae de na paja lari. Itulah yang selalu kita dapatkan. Makanya bikene engka lalenna tau matewe rewa, iparewakeng nyawana, na rewa lokko lino cidi bami napigau. Nene rewa massidekkangngi waramparanna. Magai, Pak, de nakkeda meloka rewa massempajang, de nakkeda meloka lao umrah, padahal iyaro nacinnai tauwe ko pilino, tappa melo lao umrah. De nakkeda meloka lao haji, aga pale? Mau mensedekahkan hartanya. Magai, nasaba nisseng makkeda iya passidekkae de nengka naleppang appalanna. Mappasi terru-terru gangka pi kama lino nappa wedding paja. Iya ko tau mappahang iyatu, Pak. Iyatu ampai sideppe itu aqimus shalah wa atuz zakah. Beberapa ayat itu selalu bergandengan. Tengngerangi passidekka. Magai, nasaba itu pokok, iya mitu maitta tu. Makkuami tu. Jadi makanya upasengi aja tamasekke. Apa iya je tu tepa dua rupa metto. Engka tau sogi waramparang, engka tau sogi pappenedding. Sisala. Engka tau mega gaganna, tapi macipi pappeneddinna, masekke iya. Masekke, apa makkedai maneng tau melo iya de, namu idi de to nagenna. Iya nengka tau macipi pappeneddinna, de metto, biasa tu engka tau makkeda, "Iya, kuite engka otona, iya, engka to anunna, maka lo galunna." Maji na tali 500 bisa guna sumbangan, tau masekke iya tu nasaba atinna macipi. Tania waramparanna kurang, atinna metto macipi. Na iya ko ati macipi, de gaga, de na megenna. Iyanatu ampai Nabitta napagguruangeng, engka tu pabburana atie nasogi, ega, surah Al-Waqiah. Iye nengka tau tuli macipi pappeneddinna, suro baca Suratul Waqiah, masagena tu pappeneddinna. Iyatu pabburana, Pak, lasatu je iyatu. Macipi pappeneddingnge tu. Liattui ko tau kasiasi, liattui ko tau perri, sileangeng. Iya ko tau kasiasi, melo manre na degaga. De to ga ko penra to. Makkeda engka nanre asse, de engka nanre ko baji. Oh, berarti sogi maneng. Pak, iyatu nasengnge Nabitta sogi, engka nanre asse, engka to nanre ko baji, engka nabola nonroi maccino, kemudian engka to na bainena. Iyanatu tau sogi na iyatu. Jadi, ko engka tau, ko engka na bola, engka na bolana, genna to anrena tapi de nabbaine, tania pa tau sogi. Tania pa. Iyanatu naseng Nabitta tau sogi tu. Makanya itu tepa dua, makkadaka onna engka tau kasiasi. Selain tau kasiasi tu, iyatu maddareke tau perri mani tu, tania tau kasiasi. Biasa tau kasiasi melo manre na degaga. Yasengnge tau perri engka motoro'na melo mamoto. Ah, iyanatu. Tau perri mi iyatu. Engka otona ciddi mi paggenna dua, tau perri iyatu. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa cia cappu nengka sibantuang, engka sibulla matanna. Tau perri maneng iyatu. Tania to kasiasi iyatu. Jaji aja takkarmaja nengka mabbulawang lo tarima bantuan, cocok ni na tau perri memang mi. Tapahangi? Lasati itu iyatu. Lasati itu. Lasati. Makanya, iya riasengnge sukku pappenedding, pabburana na, pabburana. Jaji, iya ko de nulle pakengka iya riasengnge sukkuru, iya tabaca he. Nasaba ternyata iya suraewe narubah, ya. Narubah pappeneddingnge mancaji genna. Biasa ka napoda gurutta, makkeda iya ko melo ko makka bendahara masigi, aja na iya megai waramparanna muala. Jadi aja na tau megai waramparanna muala narekko melo ko makka bendahara, ega pale tau masagenae pappeneddinna. Nah, ero tau masagenae. Iya tellu pasenna gurutta ko masigi melo ipakedo aregi sikola, wakkatani massa. Nomoro siddina, de to tu na tau matanre galarna, megai galarna ko melo yala pengurus masigi. Kega, yang penting tau malempu. Namo de gaga galarna ko malempu moi. Pa mega tu tau malampe galarna tapi matanre to kala-kalasinna. Nah, iya. De na mejaji masigi makko itu. Yang kedua, iyanaro na napa? Makkeda iya ko pengurus masigi na, aja na iya tau sugi muala. Sappai tau masagenae pappeneddinna. Pa iyami tu wedding mabbantu, iyatu tau mega gagana tapi macipi pappeneddinna, tuli dareki mi nabawakko. Siruntu si maddareke si, siruntu si ko maddareke si, padahal itu nami illau gaganna. Tapi maddareke memang ya, Pak, mito iku illauwi. Kemudian yang ketiga, makkeda gurutta, iyatu ko masigi sikola yurusuna, mataru-taru pi cedde. Bettuanganna aja muangkalinga maneng ko engka napau tauwe, Pak, de tu kajaji. Pak, sininna tu te iya pulukku etina napau maneng. Ya, makanya segala sesuatu narekko yurusi agamae, Pak, keikhlasan ko. Keikhlasan. Kemudian, alena almarhumah, makkeda ka ona tasumbangengi, satu. Yang kedua, tillau doangengi. Yang ketiga, penting tu iye. Iya engka tu tau biasa napuji ladde wettunna tu okko lino. Makkeda iya to tu iya biasa pasiruntui siatta tu iha. Sisappa tu ko de nasiruntu. Perbaiki hubungan dengan itu. Itu sunnah. Makkeda sappai tau newa ladde e sipoji wettunna tuo, kemudian perbaiki silaturahmi dengan orang itu. Untuk pesennangengngi itu alena laleng kubur. Kemudian yang keempat, laoki siarai kuburuna. Bikene gennai, Pak, paddoangengnge ko to ko bola ko kui masigi e, de tona nisuro Nabitta lao massiara kubur. Aga kekuranganna paddoangenna Nabitta? Sudah cukup. Namukkomi bolana Nabitta millau doangngi tarima to doanna. Tapi kenapa dia disuruh ke kuburan? Karena engka to leanna ko kui kubur e millau doang. Ya, loki siarai, paling makanja tu ko wenni Jumat. Masalahnya ini, depa tulle maccuri ero siara kuburna Nabitta. Pak, itu Nabitta lao massiara kuburu jam 12, jam 1 malam, itu di malam Jumat. Nanti pulang menjelang subuh. Depa nirulle. Pa iya idi purapi malleppa te tollo makkalompo, lao tomi masselfie. Napappala di limanna makkuana pai foto, de nillau doang. Ini jadi masalah. Magi na wenni Jumat, Pak? Makkeda Nabitta, setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke kuburnya setiap malam Jumat. Makanya iya ko meki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda tau sipabbicara. Makkeda iya ko meloki laowi massiara, nengkai ruhna ko tu kiburu'e, datang pada malam Jumat. Lao Jumaki. Cuma maderri de nulle pernah, Pak, namo ku imam mitau to. Tapi iya ko meki rasa katongeng yasengnge siara makam, itu di malam Jumat. Saya beberapa kali lakukan itu. Tapi di makam para wali. Di Sidrap itu, kiburu'na gurutta Sayyid Karama. Itu disebut dengan Sayyid Karama, salah satu habaib dari Yaman. Itu naparoko kaluku naleng buan. Jadi, okko mi ase bolae, naborai kaluku makkeda, "Rokok, ketu makkunrai ini pakai buang na dega tau menreke." Rokok iyaro kaluku no, dan itu puluhan orang yang menyaksikan. Nalai buana tau, nappa nasuro pe marrewa ketu. Itu diolli seyye keramat, bettuanna arak makarama nasaba nulle parokok kaluku. Salah satu waliullah yang ada di Sidrap itu sebenarnya banyak. Itu ampai sitongenna pabbotting parue, ko purai botting tauwe, suro lao massiara kuburu. Tania kuburu sembarang nasiarai, itu kuburannya para wali. Aga napigau, lawi bacangi Fatihah tau matewe, nappa millau doang, "E Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku kelak, sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Iyana riaseng bertawassul. Iyamitu nasala ko makkedaki, "Oh Puang anu, passalama'ka." Nah, itu salah. Tawassul asenna itu. Tabedakan ya. Yo, ku idi loki, "Oh, nda upa, pe mi akko." Pura pabbotting, aja musokkangi, aja mulasai ya. Tau kunru to iya tu. Itulah yang tawassul, itu yang tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya ko tawassul, laoki bacangi Fatihah, pura kiringa Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengi, nappaki millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Ndak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Eh, ko, talengnga kasi barakka. Talettui barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkai talengngi to panrita. Berkah kewalian. Engka dalilena, engka asosso tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Itu dalilena. Lalenna tau mualengngi nikmat, na iya tau panrita pa iyaleng nikmat karama, iyaleng nikmat kawalian, iyanaro iyellau, pakkui anakku matu kohe. Itu yang diminta. Iya aja talo bawa siarengi ko tau panrita, guru imam na makanja ladde, kada iya na biasa imam ikhlas ladde. Illauni barakka. Oh Puang Allah Ta'ala, talengnga kasi anak tu anakku, tapakkui sipa'na, pappada sipa'na iya tau. Makko itu yang namanya tawassul. Laoki Juppandang, leppangi ko kuburu'na Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle di Mangkoso. Bacakan Fatihah, itu Gurutta tu wali. Itu karamahnya itu luar biasa. Liwe' tu eganna karamahna Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka bungo ko Siwa, Pak, nammiccui, berubah waena baru macella wae mapejje, berubah mancaji macinnong. Lettu iya essoe teddeng pejje. Namiccui bang. Laowi maccarama Gurutta ko Manado, naleppo jukkawa kappala'e nasebbo, tama wae sarubanna mi naludu, nademperengngi lao koro, leppa wae de natama. Lettu inalai sarubanna de namarica. Wettunna ilemma Gurutta tu, Kiai Haji Fathuddin Sukar almarhum almaghfurlah, itu yang pasuru. Utanai Gurutta makkeda, magi Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle pasuru. Naseng iya tu Gurutta wettunna mi wampeanengka, wettunna upalenna de namettuni gaga. Tedde tu ise'na pawellu. Itu wali. Wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya ko engka ana'ta massikola ko Mangkoso, titip. Tataro ko sikola, nappa ki lao ko Gurutta bacangi Fatihah, nappa ti lao doang, eh, ko engka kasi anakku taro mappesantreng. Talengngi barakka pada iya guru. Makko bami tu, Pak. Aga bedana itu ko tolo menre ko bolana, tapi engka tau menre bola baru, to menre bolana na makanja irita to millau doang, eh, Puang, itu ka kasi dalle pada kanjana iya matu. Pada-pada. Melli oto baru, te nengka lo mabbaca doang ko tolo tudang, makkeda, "We, mudah-mudahan kasi engka otoku matu, mako kanjana." Pada-pada mu iya tu. Itu namanya bertawassul. Cuma kadang engka tau makkeda musyrik karena la kurang paham. Iya. Saya kemarin beli satu kitab, itu kurang lebih 4 juta. Kitab hadis, ensiklopedia hadis Nabi. Itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi di dalam. Pak mega tu tuli makkeda dega dalilena, dega dalilena, saya sekalian beli satu kitab itu yang delapan jilid. Makkeda mupi dega dalil. Di situ saya pernah hatamkan itu kitab dua kali bolak-balik. Cuma nelli nainrami tauwe, Pak, kami to, Pak, pesanna Gurutta. Tau bodo iya tu mappinrengeng ibo'na. Tapi maladde pa bodo iya tu ko minreng ibo'na parewa. Itu. Jadi, ya begitulah. Kemudian, iya alena almarhumah, makkeda kaonna, usahakanni, sebelum matinroki, takiringangi Fatihah, tasiaraiwi kuburu'na. Bisa disiram. Tabolo. Ko tolo massiara kuburu, makanja ku ibolo. Karena Rasulullah menyiram kuburan anaknya yang bernama Ibrahim. Engkana aroanena Nabitta mate, nabolo. Dia mengkasih air, kemudian dia siram. Makkeda nabolo maneng ga Nabitta kiburu'na tauwe? De, kiburu'na mi ana'na. Dasarna, wedding ga to mabbolo kiburu? Wedding. Nasaba iya nengka aga-aga pura najama Nabitta namo cicengni, na de to nengka nattengi monrinna, berarti sunnah selamanya. Kan makkuamiro. Kecuali pura natte, makanya sujud. Itu sunnah. Kenapa? Nasaba biasa de najamai Nabitta. Biasa to najama. Tapi marepai najamai naiya de, maka sunnah hukumnya. Apa kene toli napannennungengi Nabitta, mancaji wajib. Jaji tau jaji to sita salah paham. Makkeda na sujud tilawah tau. Maderri imangnge masalah ni ko de gaga iku imam mapalae. Nasa, de ni ga mapalae anu, de na mettama. Aja na iko de ga mapalae aja na. Aja na, nasaba iyaro sujud tilawah sebenarnya itu disunnahkan. Tapi manakala de natapalai, aja tapaksakangi. Makanya gurutta biasa mancaji imam subuh Jumat de na sujud tilawah. Maka de maji de na sujud tilawah, gurutta tuli sujud tilawah ki. Sisenna pura mabbere selleng, makkeda tallupai ko makkeda sujud subuh Jumat nasa deha. Wingerrasa. Nasaba de ta sujud tilawah, nasa ciaka narekko nangga ita wajib, nasabari de na nassempajang subuh, tapi de kemapalai. Itu bahayana. Pa mega to tu tau narekko tuli najamani te nasani wajib. Padahal de na marubah kedudukanna, tetap sunnah. Makitu. Itu ampai Imam Syafi'i kunnu ko subui. Magai. Nasa napura najama Nabitta, na de to nengka nattenni. Makkami tu. Mega lampu tu tau de nalo massempajang subuh, pa de nakunnu imangnge. Ah, laoki ha, sunnah ni tu kunnu. Kan makkuami tu. Iya ko mappagewangi, pede de na talolongeng. Itu agama yang, Pak, magampang. Cuma kadangkala engka tau iya de najamai napasala. Wah, itu mawatang. Iya mi najamai nasa cocok mappagewang memangi. Ini yang banyak. Iya na de na napada pendapatna nasa bid'ah. Pak, iyaro bid'ah itu panaraka cappa'na. Iya kene makkedai makruh, manyameng. Kene rewa kilo ku hukumna agamata, manyameng. Makkeda bang wajib ga, atau sunnah, atau makruh, atau mubah, atau haram. Ini ro bang. Makkeda sunnah de dijama berarti makruh. Itu ampai ko to tama masigi na dia biowi pala yolo makerru iya tu apa sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Massuki pole masigi teppa dia tau pala yolo makerru iya tu nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kiri. Makko puraki meki matinro, de tajjenne, makerru iya tu apa sunnahnya berwudu sebelum tidur. Meki dio, meki cemme, ajjenneki jolo nappa dio, apa sunnah. Ya ko de tajjenne tadio, makruh hukumnya. Majjenne okki laleng WC we, makerro, karena sunnahnya tidak berwudu di dalam WC. Makkomi tu. Tania bid'ah. Makruh. Yasengnge makerro, dega dosana, rogimi. Tapahang ya? Dega dosana, rogimi. Ini nih penting. Jadi, iya ko itaregga talokki tu agamae, Pak, malomo. Ah, kemudian, sitongenna je iyaro tauwe, Pak, idi nahe tau tuwe. Upasengi. Tapassadia memangi aleta sebelum nolliki Puang Allah Ta'ala. Passadia memang. Usahakan nengka amala'ta wedding yakkatenni massa. Apa iya makkokko apa amala'e pede laui, tapi de marejjing yasengnge ikhlas. Mega ni sumbangan engkana gambara taunna. Mega ni sumbangan engkana gambara partainna. Iya, iya mi nassumbang ko melo pemilihan. Iya, iya mi natimbungi lalangnge ko macawe si pemilihan. Iya, jadi seakan-akan iyaro agagae, iya pa nia berenna rekko engka kebutuhan lino. Sappaki gare pakkasiwiang pabbu e, Puang Allah Ta'ala tongeng yakkatai. Iyanatu ampai engka tu, termasuk sempajang sunnae masero lebbi ko ki mulai ijama. Termasuk sempajang sunnae nasaba dega tau mitai. Iya ko pi masigi wedding mopa kapuji-pujiangngi. Kodong ke yanu mita kang sempajang, Allahu Akbar. Wedding mopa. Iyo ko to cadi di menyokko boleh sipa dua meni siba Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sempajang pennie, Pak, luar biasa karena degaga tau missengngi namotoki makkasiwiang ko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda gurutta, iya ko engka tau makanja sempajang sunna nakko bolana, insya Allah makanja sempajang sunna de tetu. Tapi tau makanja sempajang sunna nakko masigi, belum tentu ko bolana. Coba-coba ni gare parewa ilo bolata sempajang sunna imonrinna issae tajama ko bolata ki bola. Iya ko ki masigi malomo memang jama, tapi ko torewa lo bola to me jama, dua ni nawa-nawa, maliwasa ni metodi maka kodi maka dena na jama itu. Padahal sunnah itu luar biasa. Itu Nabitta makkeda, patanraka sempajang sunnah imonrinna issae, padai narekko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Jadi barakka'na iyatu berarti pada ko 80 taung lebbi massempajang iyatu patanrakang iyatu monrinna issae. Itu kene napahang itu, Pak, dua rakaat cini berseleng. Tapi engka tu sempajang sunnah makanja oto-oto. Sempajang sunnah na subuh. Ko pura bassubu te, tajami dua rakaat. Panguppunna Alam Nasyrah siba Alam Tara Kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka te ku itu nalpa. Itu barakat. Tapalak mero to? Iya. Sempajang sunat subuh. Alam Nasyrah rakaat pertama, Pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, insya Allah de nakenna peddi uttu. Yang kedua, pappalampe sunna. Iya tosi narekko alam nasara rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi gaga tau maja sipa wedding pasolangi. Engka tau maja nia napidi de nalettu itu. Iya tosi narekko meloki massidekka pada rajanna lino, ulaweng pada rajanna lino, tabacai kul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, kul huwallahu kedua, ketellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta pada ko massidekka ulaweng pada rajanna lino. Idi mani kega meta jama. Ento. Iya ko meki malamanengi rakaat pertama alam nasara, nappa tabaca kul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua tabaca alam tara kaifa, li ila fi Quraisyin, nappa kul huwallahu ketellu. Talamanengi. Pabburottu, pappalampe sunge, terhindar dari niat jahat, kemudian bersedekah seperti emas seperti bumi besar. Talolongeng tellu niana tiaseng wirid salat sunat subuh. Nah. Tapalami ero ta? Alam nasara, alam tara kaifa. Alam nasara li ila fi Quraisyin. Kemudian kul ya ayyuhal kafirun, nappa kul huwallahu ketellu. Ya, ko meki gabungi, berarti rakaat pertama sesudah Fatihah, tabacani alam nasara, nappa kul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama ero. Rakaat kedua, tabaca alam tara kaifa, nappa li ila fi Quraisyin, nappa kul huwallahu ketellu. Talamanengi? Oke itu, Pak. Apa iya tu sempajangnge engka maneng tu? Sempajangnge je tala. Pokokna meki no galungnge sempajangnge. Iyana riaseng sempajang sunna hanja. Meki mappano bine, meki maggugu, assempajang sunnaki, millau doang okki lalenna suju'e millau doangngi. Tapangolo ku Puang Allah Ta'ala, aja mo naleppakeng lillah. Atto ati naipake, makkeda, "Eh, Puang, mamminasaka he untuk sappa dalle hallala, meloka maggugu e tapassalamakengnga." Makkuamiro. Iya, maka gampang aja mo tabbicara, "Oh, maggugu ka." Aja, atto atina. Apa iya tu kongka gaga melo ijama atau massempajang, sempajang sunnah hajja asenna. Narekko bingungngi kegai pala yolo atau bingungngi baja gaje, tangala sekopi ga, tangala sekopi ga, sempajang sunnah istihara asenna, memilih mana yang terbaik. Iyako meloi jokka tauwe sempajang sunnah musafir asenna. Iyako malemmai teppe'e sempajang sunnah mutlak asenna. Uppanna, uppannani jama, wedding 100 rakanna. Iya nengka tau malemma-lemma teppa'na, elo majjenne, laoki majjenne, nappa massempajang sunnah. Niatna usolli sholati sunnatil mutlak rak'ataini. Iyanatu sempajang sunnah mattamba teppe', ko malemma-lemmai teppe'e. Agi-agi. Jadi, iya tompai, okki sempajangngi, aja napura pa massempajang nappaki millau doang. Okki laleng sempajangngi, iyako tabaca, "Iyyaka na'budu," idi mupa usompa, "wa iyyaka nasta'in," idi tomi ponroi millau tulung. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Sitengnga untukku, sitengnga untuk ummakku, dan ummakku apa yang dia minta." Hambaku, tania ummakku, hambaku apa yang dia minta. Jadi, aga mi tillau, tillauni, attokanni ati okkoro tillaui, akko waccinnai Puang. Makkeda, "Wae, bakkitanga apa ja tuli massempajang, Pak Ustaz, waji'e mi tuli ujamai, tapakanjaki de kudatta ku sunna galungnge." Nappa tabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppanni ko nadapi fid dunya hasanah, tillauni okkoro napassalamai Puang Allah Ta'ala ko lino iyaro gaga melo itanna. Kemudian tabacai, "Wa fil akhirati hasanah," tapassalama tu okko suri monri Puang matu iya gaga ko duppa iye. "Wa qina azabannar," aja tapagessaika Puang api naraka iya gaga dalle mualengngae. Makkoro, ya bismillah ni tatanani enti aseppa doang. Ina kacau gampang iya tu. Iya ko demo patissa kita lain kita nadoangangi, ku iman tasuro. Makkuami tu, Pak. Pak, makkeda we marejji je sedia, de je nami mattuju. Tuli me maringerrang, maringerrang, de namelo makanja, ku iman tasuro. Pak, iya Pu Imam macam apa sisumpu paringerrang, apa jamanna memang. Linga makkeda Pu Imam, Puang, iya nasuro tapassalamakan kasi anu nayani. Napa taba barakka. Nawakkeleki mi, makkeda wedding ga? Wedding, Nabitta lagi titip doa kepada Abu Bakar waktunya mau melaksanakan ibadah umrah. Manessa Nabitta ikurang aga paddoangenna Nabitta, nakkeda Nabitta, "Illau doang Umar, illau doang Abu Bakar." Manengka Nabitta nasuro sahabat illau doang, berarti menitip doa itu boleh. Itu dalelena. Jadi nama diga, jadi baki tangnga na millau doang tau banna tasuro. Cuma makanja mi tu ko to mega millau doang. Apa engka to tu doang rupa paddoangeng. Makanya to matotta riolo, iya na melo no galungnge mabbaca doang. Makkoga. Melo mampo bine mabbaca doang, mappallise. Magai nasaba iya ko nanrei Pu Imam 40 esso na 40 wenni na de nacappu ku wattanna, dari situlah didoakan oleh malaikat. Manci barakka iya tu, manci pattolak bala iya senna. Tennia tu paddoangeng na bappoku, iya tu anrewe, apa iya ku paddoangeng na ciceng illau, ku dare pitani. Upure mappangewa siba bainena nappa lo mabbaca doang, de nitarima doanna. Ko taddengi kacamatana, nasakki kacamata pindo, nasakki lagi taro tala. Mappangewang nalettu tuli sigaru-garu pappeneddinna marejji, Pak. Tapi iya ko manrei barakkana anrewe itu akan sampai. Mancaji paddoangeng pole ku malaika, ina tiasa tolak bala. Jaji namo tu de ditarima doanna ko manre mo engka to nalolongeng, iyami ko de millau doang inappa de nanre, masalah tu. Itu ampai mappanau bine mabbaca doangngi, mattanangi mabbaca doang toi. De itu naganna 40 essona manre si, manre wette, mabbaca doassi. Manre ase baru mabbaca doassi. Melo inno galungnge mappammula mabbaca doassi. Jaji tu dia 40 hari tu de naliweng. Jadi manci tolak balai matteru. Sehingga iya biasa, Pak, de namega serriku ko galungnge. Iya makkokkoe naracu, naracu te puji-puji cia mate. Kemana ni rupanna racung ipake? Ulla cia mate. Magai, de memang tona gaga, kita hanya mengharap kepada itu. De nagaga langsung pattolak bala pole ri Puang. Na niga, niga nassabari nangka maneng iya tu hamai agai komai. Ulo ko maneng itu. Na Puang Allah Taala matoro bosie. De namallu naloni makompolo pico-pico na tappo bosi loppo ko purai. Mari na Puang Allah Taala matoro. Makkuami tu, Pak. Aga ditasengi? Campur. Bakeo. Iya. Jadi makanya kehidupan kan begitu, Pak. Itu ampai agamata narekko makanjai bateta, insya Allah. Natoro Puang Allah Taala itu. Iyanatu nakkeda to panrita, urusi agamana Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pemurus linomu. Makku itu, patuju moi, pakanjaki sempajangnge, pakanjaki sekkae. Iyana makanja moi itu, de nassinga sekka balawo. Baresi, Pak? Apa iya ko de takkamaja sekka, tette engka iya tu balawo lo massinga. Na iya ko balawo massinga tu maderri nalupai paja. Dari tatumpu pi ceppina ko tu pitawe napagiling. Cappu. Makkeda engka passinga sekka e, de mulo, de mulengi, engka nasuro Puang Allah Taala. Makkomi tu, Pak. Iya ku iya tu ipake, iyana tu nengka yaseng tolak bala. Makanya de tu gaga lawe bala sangadi pasidekka. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Makkiro, ipakanjaki, Pak. Aja tamasekke. Iya, Pak, tasakami de magalu. Lebih sidi hetto galukku. Maderri mi de nita ka bali galukku. Pak, de pernah pura sempaja subuh lo na galungnge, de pernah lettu te galungnge madde na iya. Iya. Dan upami to, pesanna gurutta Seno, tappakeng iya na limakku nae, narekko okko galungnge mappasusakka ko, na de natattambai sanna galungnge. Tappakeng riki, pesanna gurutta Seno. Tau panrita. Na Puang Allah Taala janci. Jadi apa, engka memang to karusakka. Iya witani makkeda nadapini 11 lebbi. Lawaleni karusakka ko tu, lisari, karusakka iya. Okko metti tu galungnge, Pak, masukkan. Udah memang karapaji sakka iya. Ya, Pak, mawata tu ko pura dibalu nappa makkunrai mem wajai sakka na. Lala matanna tu, Pak. Bisa, bisa. Kemudian, makkedaka na usahakan engka amala tau dia dennong, termasuk passidekka akiboki sedekah rahasia. Biasa sedekah rahasia ko lali cilengang ya kapejja bawani takoti kantota disiagi-siagi tapatama. Aja titai. Tapamessengi di tapu kantota di 50, di 100, di 10, di 5000. Iyana lalo cilengang ya kapejja bawani, tala silampa nappa tapatama aja titai. Iyanatu naseng hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangang analenga, de tu bilangang uparokeng. Iya ko de na iyaro tapake, Pak, sedekah subuh, menjelang subuh bersedekah. Karena 40 hari, 40 subuh kita bersedekah, barakka'na itu bisa membuka pintu langit. Maka muni ga, yo pidi massumbang, maderri maccenne pajjello, getteng menre di 100, soro pe pertama. Biasa ni salah getteng. Coba kan? Hukum itu monro, Pak. Kemudian, sebenarnya, iyaro tauwe, Pak, engka tu lete masalah makanna. Wedding tu tau tuwe passalama tau matewe. Wedding. Jaji aja takkeda tau matewe nasabari nasalama de. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mate salah siddinna keluargana, yarega lisu lao ri pammasena Puang Allah Taala, nasabbara keluargana nasalangi, degaga iwalakengi tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Taala. Niga passalama tau matewe? Tau tuwe. Ana'na onna tellue nasalaina ahli ibadah, de nabissa api naraka indo ambo. Itu kan. Jadi itu tau matewe de namutlak makkeda alena passalama, alena tidak. Bisa selamat karena anak-anak dan keturunan. Wedding selamat karena keluarga. Iyatu ampai, Pak, ko to mate, pas terakhir engka tiasa dio sulapa appa, itu pappasukku itu. Cuma mega tau de napake. Ena pura najenneki tau matewe, malaki wae ko passero, nappa ibolo pole yawa yase. Yase'na, ibolo yase napura. Sibalikan, lai tungging, aja ni ibolo makkue, kita balik begini. Ibacai, Baik, ghufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao abio, berarti kananna yase. Nappa ibaca ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao tau, berarti kirinya yang di atas. Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Kemudian dicondongkan sedikit ke depan supaya wedding ibolo lekkana. Dibaca ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyanatu yaseng dio sulapa appa. Itu pappasukku. Jarang tau pake pappasukku. Karena dia paham. Itu pappassalama. Engka moga engka padde to mate ko ya. Alhamdulillah. Padde cau gampang itu to mate jo, padde na protes. Cau gampang. Iya. Cuma demi na wedding tu maladde itenre itu di lembut sekali. Harus lembut ki. Aja lalo tatenre iya tu nappa tapa aja. Itu pelan sekali. Ipatokkongi cedde lekkana, nappa isaula wettanna dengan lembut, itenre cedde yawana posina, nappa bisa carepana. Mapaccingi carepana, ipatammi lima gangka gerena, paccingi ko ri laleng lemponna, iya ko mapaccingi itu tatutu sendiri. Ina tiasa bisa bateng. Iya ko makkedaki mapaccingi ro, tajenneki. Tapassukkui jenne'na, pura tapassukku, tadioni. Pura idio matu, meki jenneki pemeng lebih makanja. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diwudukan. Iko tasabungi cukup sabung halus. Ko idi makkokkoe mita sabung cap tangan mi mega ipake. Padahal we de nengka nasabung cap tangan te wettunna tu mate meni pasabung cap tangan. Mestinya sabung cair ya telli, Pak. Sabung cair. Iya ko sabung mandi tapake tapaccolo ya sabung mandi. Paccolo memang iya ko bakoro. Nappa tabolo rabba mani matu ko nadapi wettunna sabung supaya lebih cepat dan juga itu lembut. Ana sabung cap tangan ipake. Iya, aja sabung cap tangan. Makkedaki idi marekka, engka kasesanna ko pura pake mandi to mate. Engka to? Aga taboreng. Ya beni, mandi tapake. Mana kami to? Ulawanna tau mate tak toga. Mana kayak idi beli sabung idi papakeang, kenapa mitau? Ulawanna napake soso di tau. Itu biasa. Iya ko titau sabunna bettu lawanna. Berarti lelle berarti tadi tau kalau tau pak nomor raja na pas tu sani ko nasa mallepo ni pikir di petampa ustaz. Daku ni pe bola ya nasa bola daku bettu. Kato daku itau to ya nasa oto na to ya daku bettu. Nappa na pertama. Anak kaje, ini kaje pak guru ko mitau. Iya. Kemudian sampona aja tatobai kanukunna, itu dimakruhkan. Aja tatobai. Makanya engka tu didi sio-sio, iyana tu didi e inisikangi carepana yawana kanukunna. De dipakko bawah ya. De jala tacciddi ero nappa ipaccingi, ala siro didina ciddi nappa ipaccingi. Unronna iyatu yawana kanuku ipaccingi nasaba de nawedding itobba. Iya ko makkedaki ipaccingi kelluto ipale. Mana kanukunna bang itobba? Makanya dimakruhkan mendekati haram bagi Imam Syafi'i. Maka tega tau, Pak? De napaham, natobba kanukunna tau. Padahal itu tidak boleh. Iko makkedaki mai paccingi, kellu toni. Aleni masina pakkellu, kellu tu ulunna. Nama paccing. Makkiro. Ini penting. Makanya de tu nasembarang, Pak. Purai dio tauwe pakanjaki walunna, purai pakanjaki walunna ya sempajang. Purai ya sempajang yang terlalu kiburu. Oki kiburu e usahakangi, ko tau sebelum tapatama kalabunge, okko memang ni lotanna sebelah selatan. Apa ipanuku lelotang itu lo rijang. Aja tapalengangi uju ko tapatama kalabung, patiti memang. Pa iya nengka uju lenga natama kalabungnge gangka siratu wanina samana tuli engka mempi ko bola. Itu jin kawin. Itu ampai Nabitta nasuroki patiti memang. Aja nalenga natama kalabung. Iya natitti mo natama kalabung apa napura lemma selesai. Iya tau nalenga samanna tu maderri engka tau menre ko addeng seddi kedo bukka tengnga degaga tau. Samanna engka tau nyoko ko kamara itu jin karin, bukan ruhnya, itu jin karin. Iyatu ampai ko pura mallemma tauwe, na de mana tau matewe, aga senna pengantara'na tau matewe, onroki ciddi. Aja takkasama maneng made. Iyana purana lemma tau matewe, na de tauwe, onroki ciddi. Salah satu harus tinggal, orang terakhir. Sekitar 30-40 langkah nasalina teki buru'e, jeppuki tana sillempuna ulunna tau matewe, takemmui, tabacangi na asalnahu. Nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko tujunna posina takemmui, tabacai na asalnahu, nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko jena, ibaca tui na asalnahu. Iyanatu yaseng pattenre'ki buru. Magai, de nonroi jing iyatu kiburu'e. De narajo-rajo keluargana tau matewe. De to nappitangi karinna tau matewe. Itu gunanya. Yopi diasengnge pattanre kiburu, iya tu awoe pura yenangi mennang, pattongko biasanna iya. Itu. Makkeda maja pi nianangi mennang, Pak Ustaz, supaya majjama manengi tauwe. Apa makkeda iya tu yasengnge, alasanna fardu kifayah, iya ko najamai tauwe dua appalanna lolongang. Appalanna nasaba napigau'i, appalang yang kedua nasaba napaleppai te pole dosae. Makanya ko engka tau mate ajjamaki, agi-agi takka pada metu ko pura mandi oto mate tauwe. Nangka iya tu bura lokae, nangka buluye. Makkeda tu, aju passamangi no, cocoknya Pak, iya ko massamangi ciddi mi tau makkai na tellu. Iya ko nabage-bage tellu tau lolongang appalang. Jammu, makkedai Nabitta, ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Jadi, jangankan disentuh, diperlihatkan saja api neraka itu tidak. Narekko engka anak makkunraitta tellu napassempajang. Iya miko anak aroane tidak. Na makkunrai. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, tau sukkuru maraja iyatu narekko engka anak makkunrainna napassempajang. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, "Maga ku dua, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Namo dua." Jadi, itulah berkahnya anak perempuan. Tapi syaratna passempajang. Magai, ternyata iyaro ko agamata, Bapak Ibu sekalian, engka yaseng syafaat pahala. Jadi, iyaro idi umma'na Nabitta, engka memang to hadiah yalengngi khusus pole ku Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan syafaat pahala. Kega yaseng syafaat pahala? Decenna pigau'e wija-wijae nalolongeng tomatoae. Jadi, sitongenna tu namo de tassumbangengngi tomatoatta, atas namana tomatoae, narekko massumbanni anana'e, tette engka nalolongeng tomatoae. Demi napada narekko yassumbangengngi tomatoatta, dia yang atas nama. Apa iya ko tomatoatta tassumbangeng, lolongengngi pahala tau matewe, karena itu sampai pahalanya, nasaba Nabitta makkeda, ke sahabat mate tomatoanna makkeda, "Kemarin ibuku meninggal, ya Rasulullah. Tapi engka aga-aga me napau, tapi saya yakin bahwa iyaro melo e napau makkeda melo ku yassumbangeng." Nappa makkutana, "Ya Rasulullah, ketika ada orang yang meninggal kemudian disedekahkan, apakah sampai?" Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Iyanatu ampai sininna sumbangengnge, iya engkai itujukan lokko tau matewe, maka itu sampai. Sitongenna tidak butuh nama. Tannia iyaro asengnge palettu'i, cuma kita butuh niat. Iya, niat e mi nonroi. Iyanatu ampai iya ko engka cellengeng lalo, nengka nita 10 sebbu, tania kapanni 5 sebbu rupiah untuk tau mateku, 5 sebbu rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Namo de tetep. Nasaba niat e mi nassabari siddi ibadah. Makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi ripammulai nasaba niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa," na tungke-tungke amala'e ilolongengngi sesuai aga yakkatai. Ini penting sekali, nasaba magai, niat e mi tu nassabari na berbeda siddi aga-aga. Iya ko jama-jamang lino siba jama-jamang akhirat, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak. Iya ko engka tau salai bolana, lao galungnge, makkeda beje engka kama wedding hidup pase, itu sebenarnya kehidupan dunia. Tapi narekko engka tau salai bolana, naniakangngi makkeda mammagi-magi nengka wedding dalle halala'na Puang Allah Ta'ala lolongeng, nengka wedding mupanreangengngi keluargaku, wija-wijaku, nengka to wedding mupakkeguna ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu jihad di jalan Allah. Niat e bawang nassabari na berbeda. Engka tau lao mangojek nasaba melo mi sappa cicilan motoro, makkeda beje engka kamai lolongeng nengka wedding atau menjaga cicilan motoro, maka itu pangojek e motoro mi nasorongeng. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lao massappa dalle, engka kama wedding dalle napaturungengngi Puang Allah Ta'ala, nengka wedding yenongengngi keluarga, engka to wedding ipake ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka siwiang, maka orang itu dinilai jihad di jalan Allah. Jadi kenroi monro, okko mi niat. Makanya itu tomatoatta riolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-lego sitongenna onrong tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjaki niat. Poleki jokka, okko toki lole pattudang, magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Nappa kita mau ke bola mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak masuk. Kemudian idi mani nonroi, iya ko masussaki ko tu bola monro, tuli masussa mi tauwe, tuli siap pangewa-ngewanna, tabacai ayat kursi ko puraki mabbere selleng, maka orang akan tenang menempati rumahnya. Tapi narekko okko tu bolae marejjingngi pasipulu dalle, siladdaki makkareso nappa engka dalle pole, iya ko puraki mabbere selleng tabaca qul huwallahu, maka akan dimudahkan rezekinya, kata Nabi. Itu hadis, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu paddoangengnge de nengka naleppa iya tu. Kemudian, rewa kape, makanya iya tu anak-anak, ko makkibuai deceng, massempajangngi anakta, maka orang tuanya dapat. Ina riaseng syafaat pahala. Itu ampai tau mau iya tu tau mega anakna. De makkeda macilaka de gaga anakna. Makkeda ma tau maupa iya tu tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta, na makkasemang massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat sholat duhur itu 10 waktu. Mega ko tau, Pak, mitau ko mega anakna, Pak, de nulle mongkosoki. Toli iyaro naseng kamu gai panreangi, maja nengka murusu anrena na manu e tulangi ta 20 anakna no cica manre manammo nappa menre ko wenni. Iya. Cuma kurang tawakal mi. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe, Pak. De namate te narekko de ripasukku dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Genne'pi. Makanya engka tau biasa, Pak, lagi infus dia tama infus. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. Lai panre tama na dua pe mamate karena makanannya sudah cukup. De namelo tama infus e ko genne'i, Pak. Namo pekko batena dottoro de namelo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi mage, genne'mi. Makanya aja tamaselang. Iyatu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkeda, paddoangenna, "Eh, Puang, aja talai taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Iya ko pole ni umrah, natten. Ini kan begitu. Jadi hati-hati tapi millau doang, Pak. Pak, mega to makko tu, "Eh, Puang, aja mualai taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Sisenna pole umrah, rewa mate. Pak, makkeda malaikat, "Nadapi ni, Pak, pole no." Gitu. Makanya, iya tu ko agamata, makkeda ka onna engka bagianna tomatoa itu. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tauwe, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkedani itu kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Ega, wa nafakhtu fihi min ruh, itu yang tidak mati. Makanya itu tau, Pak, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Orang yang meninggal itu kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalakna de natattutup. Yang tutup itu usianya. Iyaro catatan amalna atau linonroi iya takkiri pahalai kongka, de natattutup iyaro. Magi de natattutup? Dalam Al-Quran, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino, nappa ileppi iyatu kitta. Jadi selama sebelum kama lino tabbukka matteru itu. Iyanatu naikiringeng Fatihah, ikiringeng bacaan Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manenna ro, nasaba magai, de nagenna amalakna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. De'ga to genna amalakna, Pak, Bu. Kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Sebab iyatu Nabi Ibrahim napau memetto, "Eh Muhammad, yang penting ipake." Makanya tu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim, sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau bacangngi iyatu. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Waitu Nabi Ibrahim de gaccoiki passidekkana. Waitu passidekkana Nabi Ibrahim pejje. De tu gaga tau de nanre pejje. Dan saya sampaikan, salah satu amalia yang paling bagus itu sebenarnya makan garam sebelum makan. Ya, ko manreki pejje cedde nappa manre, itu akan dicerdaskan otak. Ko meloki ko macce anakta, tasuro manre pejje cedde sebelum manre. Kemudian setelah dia makan, suruh makan garam lagi sedikit, baru minum. Barakka'na itu macca. Karena itu doanya Ibrahim. Yang kedua, de tu gaga tau keracunan makanan ko iya tu najama. Dan yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Itu barakka. Kemudian, iyaro ampai, Pak, iyatu ampai tau matewe sitongenna, kita selalu kirimkan doa. Ikiringengngi paddoang. Bacani suratul Fatihah. Mega to tu tau naseng, "Pekko jaro Fatihah, Pak Ustaz?" Lettu, de' nacucu ikiring lako tau matewe. Apa sininna bettuangenna Fatihah, de' gaga mallari lako tau matewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lako Puang mappunnangngi sininna alangnge. Arrahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi' tomi Puang onroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajallokanga ku laleng malempu. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce orang yang kulana. Amin, tatarimai Puang. Na de'ro gaga bettuangenna lako tau matewe, tau makurang pahangngi. Tennia appala, tennia bettuangenna korangnge melo laikiri lako tau matewe. Apa iyaro bettuangenna korangnge untuk tau tuwe, iyanatu ampai makkeda hudan, petunjuk. Untuk tau matewe appalanna, tennia bettuangenna. Tapahangngi? Jadi ciddi hurupu 10 appalanna, iyanaro melo yakkiringeng. Tennia bettuangenna. Idi tau tuwe tapakeni bettuangenna korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampe ku iya ngajiangengngi tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Makku itu. Mega ko tu tau tuli bettuangenna mi nonroi mappahang. Nallupai wi appalanna. Iyatu ampai Korangnge, namo de dirissa bettuangenna ku ibaca, engka to appalanna, nasaba ibacami hurupu'na, to mallolongeng. Cuma marejjimi yala patunjuk narekko de dirissa bettuangenna. Makkiro. Iko engka tau baca Fatihah na de nissengi bettuangenna, engka appalanna lolongeng. Marejjimmi sisambung atinna kehusyuan dalam sholat, narekko de nissengi bettuangenna. Makkuamiro, nasaba iyaro ku irissengi bettuangenna nabantuki, nabantuki padahal tania tiro mancaji pokok. Namo de nissengi te bettuangenna ku makanja mi assisumpungenna lao ri Puangnge, makanja mato. Kemudian, alena almarhumah, karena ini sudah 100 hari. Sitongenna iyatu tau matewe, Pak Bu, makkadaka ona tuli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, tausahakangngi taillau doangengngi. Iyako meloki matinro, tausahakangngi takiringengngi Fatihah. Jadi, pokok-pokok. Iyatu ampai sitongenna Nabitta, nasuroki baca suratul Fatihah akkeppa narekko to melo matinro. Akkasiaga tabaca. Ha? Tapaggenna iya keppa, Bu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah, nigi-nigi tau baca Fatihah akkeppa sebelum matinro, pada ko massidekkai 100 dirham. Jadi engka tu tau massidekka, Pak, de nabbere dui. Pak, yasengnge tu passidekka, tennia waramparang. Iyami tu makkeda infak, waramparang. Makanya sengnge passidekka umum, namo sikkiri tu passidekka to, malalo lao masigi passidekka to, engka lalo passidekka dega modala'na. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lao ko padammu rupa tau passidekka. Dega modala'na iya, timui bai pakiru. Itu yang, iyanaro paling magampang. Itu passidekka. Tapi mega itu tau makkokko apae, magguru agama, dena nicawa ko to sidekka. Iya, magguru agama. Nasengngi alena makanja pahang agamana, tapi ko siduppai tau de nicawa. Iyana tania anggotana, tania anggota. Iya. Engka tu makkokkoe, tapi de tu gaga ko mai kapang. Pak Madarian kalau runtu iya. Iya. Kemudian, idi wija-wijanna alena almarhumah, tausahakangngi ko iya je tu sumbangan makanja ladde berbentuk amal jariah. Kega yaseng sumbangan berbentuk amal jariah, nomoro siddi masigi nabangun tauwe, yang kedua madrasah, pesantren, itu amal jariah itu. Makkeda magai, makkuiye. Iyaro Nabitta narampe makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo padami rajanna sireddongi pakkalarapanna, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Magi nengka istana ibangungengngi, padahal misalnya cedde sumbanganna sisa'ni senneng. Manengka ibangungang bola ko suruga maraja engka hotele. Makkui, appalanna iyatu tau mabbangung masigi e, Pak. Laipasipulung tu appalanna tau mabbere jamaah e, imangnge sibawa makmungnge. Appalanna pabbangnge iyala to, appalanna pengurus masigi iyala to, appalanna passarring-sarringnge iyala to. Ipasipulung maneng. Tapi de nikurangi appalanna na iya tauwe. Nappa siaga eganna kumpulanna iyaro, iyalengngi tau mabbangung masigi. Makkeda magi na iyaleng, de gaga tau bang, de to gaga imang, de to gaga passarring-sarring, de to gaga panitia masigi, de to gaga tau mabbere jamaah, kini dega masigi. Alena nassabari nengka masigi, maka disitulah pahalanya besar. Apalagi narekko tanana tauwe nawakkafakeng, nonroi masigi. Iyanatu ampai ko memang kibbua laleng tauwe, nengka tanata takkuragaiwi supaya engka tatuju. Magai, Pak, salama nola tauwe iyatu, iya nola mui tauwe tetap malolongeng. Tetapki malolongeng. Mega apa tu tau, Pak? Cia. Oh, de namelo. Natuju galunna liwa caina. Palesse, aja nempolai. De napaham itu, Pak. Iyatu galunna isalai matu. Ko wija-wija malai. Belum tentu kita dapatkan pahalanya. Tapi iyatu lalengnge, selama nola tauwe, itu tidak akan pernah habis. Pada muia, Pak, iya bata iya tonroiye. Sininna appalanna tau mattaksiae okkoe, itu didapatkan oleh orang yang mensedekahkan tanahnya ini untuk wakaf jalanan. Tau mau palada iyatu, Pak. Iyatu ampai, de tu gaga pahala cau ettai, pahalana pasidekkae. Iya ko umuru'e, Pak, de nasiaga. Makkedaki mega appalanna sempajatta. Iya natamate pajani. Engka ketambahanna ko to mate. De gaga. Iya ko loki Mekka na pura tajama haji, selesai toni appalanna, makkotomi tu. Tapi iya passidakkae, kama pi lino nappa wedding leppang. Makanya iya umurutta paling matanre 70 taung. Engka tau dapi 100 taung umuru'na tapi ais. Iya ko tania alena cau tu pangonrona cau monrong. Iya ko 70 taung umurutta, paling-paling setaungngi massempajang. Iya tonaro sempajangnge ko melo irihitung, de baja genna, Pak. Iya ko to mate na tidak mungkin ada tambahan. De na cocok makkada mate iyanu, kamu passempajanna, de na gaga. Makanya passidakkae de na paja lari. Itulah yang selalu kita dapatkan. Makanya bikene engka lalenna tau matewe rewa, iparewakang nyawana, na rewa lokko lino cidi bami napigau. Nene rewa massidakkan waramparanna. Magai, Pak, de nakkeda meloka rewa massempajang, de nakkeda meloka lao umrah, padahal iyaro nacinnai tauwe ko pilino, tappa melo lao umrah. De nakkeda meloka lao haji, aga pale? Mau mensedekahkan hartanya. Magai, nasaba nisseng makkeda iya passidakka de nengka naleppang appalanna. Mappasi terru-terru gangka pi kama lino naporo ipaja. Iya ko tau mappahang iya tu, Pak. Iya tu ampai sideppe tu aqimus shalah wa atuz zakah. Beberapa ayat itu selalu bergandengan. Tengngerangi passidakka. Magai, nasaba itu pokok, iya mitu maitta tu. Makkuami tu. Jadi makanya upasengi aja tamasekke. Apa iya je tu tepa dua rupa metto. Engka tau sogi waramparang, engka tau sogi pappenedding. Sisala. Engka tau mega gaganna, tapi macipi pappeneddinna, masekke iya. Masekke, apa makkadai maneng ta tau melo iya de, namu idi de to nagenna. Iya nengka tau macipi pappeneddinna, de metto, biasa tu engka tau makkada, "Iya, kuita engkau tona, iya, engka to anunna, maka lo galunna." Maji na tali 500 bisa guna sumbangan, tau masekke iya tu nasaba atinna macipi. Tania waramparanna kurang, atinna metto macipi. Na iya ko ati macipi, de gaga, de na megenna. Iyanatu ampai Nabitta napagguruangeng, engka tu pabburana atie nasogi, kega? Surah Al-Waqiah. Iye nengka tau tuli macipi pappeneddinna, suro baca Suratul Waqiah, masagena tu pappeneddinna. Iyatu pabburana, Pak, lasati je iyatu. Macipi pappeneddingnge tu. Liattui ko tau kasiasi, liattui ko tau perri, sileangeng. Gitu. Iya ko tau kasiasi, melo manre na degaga. De to ga ko penra to. Makkada engka nanre esso, de naga nanre ko baji. Oh, berarti sogi maneng mo. Pak, iyatu nasengnge Nabitta sogi, engka nanre esso, engka to nanre ko baji, engka nabola nonroi maccino, kemudian engka to na bainena. Iyanatu tau sogi na iya. Jadi, ko engka tau, engka nabolana, genna to anrena tapi de nabbaine, tania apa tau sogi. Tania apa. Iyanatu naseng Nabitta tau sogi tu. Makanya itu tepa dua, makkadaka onna engka tau kasiasi. Selain tau kasiasi tu, iyatu maderri maddareke tau perri mani tu, tania tau kasiasi. Biasa tau kasiasi melo manre na degaga. Biasanya tau perri engka motoro'na melo mamoto. Ah, iyanatu. Tau perri mi iyatu. Engka to na ciddi meppa genna i dua, tau perri iyatu. Inatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa cia cappu nengka sibantuang, engka sibulla matanna. Tau perri maneng iyatu. Tania to kasiasi iyatu. Jaji aja takkarmaja nengka mabbulawang lo tarima bantuan, cocok ni na tau perri memang mi. Tapahangi? Lasati itu iyatu. Lasati itu. Lasati. Makanya, iya riasengnge sukku pappenedding, pabburana na, pabburana. Jaji, iya ko de nulle pakengka iya riasengnge sukkuru, iya tabaca he. Nasaba ternyata iya suraewe narubah, ya. Narubah pappeneddingnge mancaji genna. Biasa ka napoda gurutta, makkeda iya ko melo ko makka bendahara masigi, aja na iya megai waramparanna muala. Jadi aja na tau megai waramparanna muala narekko melo ko makka bendahara, ega pale tau masagenae pappeneddinna. Nah, ero tau masagenae. Iya tellu pasenna gurutta ko masigi melo ipakedo aregi sikola, wakkatenni massa. Nomoro siddina, de to tu na tau matanre galarna, megai galarna ko melo yalo pengurus masigi. Kega, yang penting tau malempu. Namo de gaga galarna ko malempu moi. Pak mega tu tau malampe galarna tapi matanre to kala-kalasinna. Nah, iya. De na me jaji masigi makko itu. Yang kedua, iya narunna napa? Makkeda iya ko pengurus masigi na, aja na iya tau sugi muala. Sappai tau masagenai pappeneddinna. Pak, iya itu wedding mabbantu iya tu tau mega gaganna tapi macipi pappeneddinna, tuli dareki mina bawakko. Siruntu si maddareke si, siruntu si ko maddareke si, padahal itu nami illau gaganna. Tapi maddareke memang ya, Pak, itu iku illau wi. Kemudian yang ketiga, makkeda gurutta, iya tu ko masigi sikola yurusuna, mataru-taru pi cedde. Bettuanganna aja muangkalinga maneng ko engka napau tauwe, Pak, de tu kajadi. Pak, sininna tu te iya pulukku tina napau maneng. Ya, makanya segala sesuatu narekko yurusi agamae, Pak, keikhlasan ko. Keikhlasan. Kemudian, alena almarhumah, makkedaka ona tassumbangengngi, satu. Yang kedua, tillau doangengngi. Yang ketiga, penting tu iye. Iya engka tu tau biasa napuji ladde wettunna tu okko lino. Makkeda iya to tu iyanu biasa pasiruntui siatta tu iha. Sisappa tu ko de nasiruntu. Perbaiki hubungan dengan itu. Itu sunnah. Makkeda sappai tau newa ladde e sipoji wettunna tuo, kemudian perbaiki silaturahmi dengan orang itu. Untuk pesennangengngi itu alena laleng kubur. Kemudian yang keempat, laoki siaraiki kuburna. Bikene gennai, Pak, paddoangengnge ko tokko bola ko masigi e, de tona nisuro Nabitta lao massiara kubur. Aga kekuranganna paddoangenna Nabitta? Sudah cukup. Namokkomi bolana Nabitta milodongi tarima tau doanna. Tapi kenapa dia disuruh ke kuburan? Karena engka to leanna ko ki kubur itu milodong. Eloki siarai, paling makanja tu ko wenni Jumat. Masalahnya ini, depa tulle maccuri aro siara kuburna Nabitta. Pak, itu Nabitta lao massiara kuburu jam 12, jam 1 malam, itu di malam Jumat. Nanti pulang menjelang subuh. Depa nirulle. Pa iya idi purapi malleppa te to lao makkalompo, lao tomi masselfie. Napappala di limanna makkuana pai foto, de nillau doang. Ini jadi masalah. Magi na wenni Jumat, Pak? Makkeda Nabitta, setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke kuburnya setiap malam Jumat. Makanya iya ko meki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda tau sipabbicara. Makkeda iya ko meloki laowi massiara, nengkai ruhna ko tu kiburu'e, datang pada malam Jumat. Lao Jumaki. Cuma maderri de nulle pada, Pak, namo ku imam tau to. Tapi iya ko meki rasaka tongeng yasengnge siara makam itu di malam Jumat. Saya beberapa kali lakukan itu. Tapi di makam para wali. Di Sidrap itu, kiburu'na gurutta Sayyid Karama. Itu disebut dengan Sayyid Karama, salah satu habaib dari Yaman. Itu naparoko kaluku nale buan. Jadi, okko mi ase bolae, naborai kaluku makkeda, "Roko, ketu makkunrai ini pakai buang na dega tau menreke." Roko iyaro kaluku no, dan itu puluhan orang yang menyaksikan. Nalai buana tauwe, nappa nasuro pe marrewe. Itu diolli Sayyid Karama, bettuanna Arab makarama, nasaba nulle paroko kaluku. Salah satu wali Allah yang ada di Sidrap. Itu sebenarnya banyak. Itu ampai sitongenna pabbotting parue, ko purai botting tauwe, suro lao massiara kuburu. Tania kuburu sembarang nasiarai, itu kuburannya para wali. Aga napigau, laowi bacangi Fatihah tau matewe, nappa millau doang, "Eh, Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku kelak, sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Iyana riaseng bertawassul. Iyamitu nasala ko makkedaki, "Oh, Puang anu, passalama'ka." Nah, itu salah. Tawassul asenna iyatu. Tabedakan, ya. Yo, ku idi loki, "Oh, nda upa, mi akko, pura pabbotting, aja musokkangi, aja mulasai, ya." Tau kunru to iyatu. Itulah yang tawassul, itu yang tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya ko tawassul, laoki bacangi Fatihah, pura kiringeng Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengngi, nappaki millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Ndak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Eh, ko, talengnga kasi barakka. Talettui barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkai talengngi to panrita. Berkah kewalian. Engka dalilena, engka asosso tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Itu dalilena. Lalenna tau mualengngi nikmat. Na iya tau panritae, Pak, iyaleng nikmat karama, iyaleng nikmat kawalian, iyanaro iyellau, pakkui anakku matu kohe. Itu yang diminta. Iya aja talo bawa siarengi ko tau panrita, guru imam na makanja ladde, kada iya na biasa imam ikhlas ladde. Illau ni barakka. Oh, Puang Allah Ta'ala, talengnga kasi anakku, tapakkui sipa'na, pappada sipa'na iya tau. Makko itu yang namanya tawassul. Laoki Juppandang, leppangi ko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle di Mangkoso. Bacakan Fatihah, itu gurutta tu wali. Itu keramahnya itu luar biasa. Liwe' tu eganna karamahna Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka bungo ko Siwa, Pak, nammiccui, berubah waena bari macella wae mapejje, berubah mancaji macinnong. Lettu iya essoe teddeng pejje. Namiccui bang. Laowi maccarama Gurutta ku Manado, naleppo jukkawa kappala'e nasebbo, tama wae sarubannami naludu nademperengngi lokro, leppa wae de natama. Lettu inalai sarubanna de namarica. Wettunna ilemma Gurutta tu, Kiai Haji Fathuddin Sukar almarhum almaghfurlah, itu yang pasuru. Utanai Gurutta makkeda, maga Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle pasuru. Nasa iya tu Gurutta wettunna mi wampeneng, wettunna upalenna de mettuni gaga. Tadde tu ise'na pawelli. Itu wali. Wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya ko engka ana'ta massikola ko Mangkoso, titip. Tataro ko sikola, nappa ki lokko Gurutta bacangi Fatihah, nappa ti lolo, ko engka kasi anakku taro mappesantren. Talengi barakka pada iya guru. Makku bami tu, Pak. Aga bedana itu ko tolo menre ko bolana, ko engka tau menre bola baru, to menre bolana na makanja irita to milolo, Puang, itu ka kasi dalle pada kanjana iya mati. Pada-pada mu. Melli oto baru te nang tolo mabbaca doang ko tolo tudang makkeda we mudah-mudahan kasi engka to ku matu mako kanjana. Pada-pada mu iya tu. Itu namanya bertawassul. Cuma kadang engka tau makkeda musyrik karena la kurang paham. Iya. Saya kemarin beli satu kitab, itu kurang lebih 4 juta. Kitab hadis, ensiklopedia hadis Nabi. Itu kurang lebih 600 ribu hadis Nabi di dalam. Pak mega tu makkeda de gaga dalilena, de gaga dalilena, saya sekalian beli satu kitab itu yang delapan jilid. Makkeda mupi de gaga dalilena. Di situ saya pernah hatamkan itu kitab dua kali bolak-balik. Cuma nelli nainrami tauwe, Pak, engka metto, Pak, pesanna Gurutta. Tau bodo iya tu mappinrengeng ibo'na. Tapi maladde pa bodo iya tu ko minreng ibo'na parewa. Itu. Jadi, ya begitulah. Kemudian, iya alena almarhumah, makkeda kaonna usahakanni, sebelum matinroki takiringangi Fatihah, tasiaraiwi kuburu'na. Bisa disiram. Tabolo. Ko tolo massiara kubur, makanya aku ibolo. Karena Rasulullah menyiram kuburan anaknya yang bernama Ibrahim. Engka na aroanena Nabitta mate, nabolo. Dia mengkasih air, kemudian dia siram. Makkeda nabolo maneng ga Nabitta kiburu'na tauwe? De, kiburu'na mi ana'na. Dasarna, wedding ga to mabbolo kiburu? Wedding. Nasaba iya nengka aga-aga pura najama Nabitta namo cicenni, na de to nengka natteangi monrinna berarti sunna selamanya. Kan makkuamiro. Kecuali pura natteang, makanya sujud. Itu sunnah. Kenapa? Nasaba biasa de najamai Nabitta. Biasa to najama. Tapi marepai najamai na iya de, maka sunnah hukumnya. Apa kene toli napannennungengi Nabitta, mancaji wajib. Jaji to sita salah paham. Makkeda na sujud tilawah tau. Madali imangnge masalah ni ko de gaga ku imam mapalae. Nasa, de ni ga mapalae anu, de na mettama. Aja na iya ko de ga mapalae aja na. Aja na, nasaba iyaro sujud tilawah sebenarnya itu disunnahkan. Tapi manakala de natapalai, aja tapaksakangi. Makanya gurutta biasa mancaji imang subuh Jumat de na sujud tilawah. Maka de maji de na sujud tilawah, gurutta tuli sujud tilawah ki. Sisenna pole mabbere selleng, makkeda tallupaini ko makkeda sujud subuh Jumat nasaddeha. Wingerrasa. Nasaba de ta sujud tilawah, nasa ciaka narekko nangga ite wajib, nasabari de na nassempajang subuh, tapi de kemmapalai. Itu bahayana. Pa mega to tu tau narekko tuli najamani te nasani wajib. Padahal de na marubah kedudukanna, tetap sunnah. Makitu. Itu ampai Imam Syafi'i kunnu ko subui. Magai. Nasa na pura najama Nabitta, na de to nengka nattenni. Makkuami tu. Mega lampu tu tau de nalo massempajang subuh, pa de na kunnu imangnge. Ah, laoki ha, sunnah ni tu kunnu. Kan makkuami tu. Iya ko mappagewangi, pede de na talolongeng. Itu agama yang, Pak, magampang. Cuma kadangkala engka tau iya de najamai napasala. Wah, itu mawatang. Iya mi najamai nasa cocok mappagewang memangi. Ini yang banyak. Iya na de na pada pendapatna nasa bid'ah. Pak, iyaro bid'ah itu panaraka cappana. Iya kene makkeda makruh, manyameng. Kene rewa kilo ku hukumna agamata, manyameng. Makkeda bangi wajib ga, atau sunnah, atau makruh, atau mubah, atau haram. Iya miro bang. Makkeda sunnah de dijama berarti makruh. Itu ampai ko to tama masigi na dia biowi paling yolo, makerru iya tu apa sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Massuki pole masigi teppa dia tauwi paling yolo, makerru iya tu nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kiri. Makko puraki meki matinro, de tajjenne, makerru iya tu, apa sunnahnya berwudu sebelum tidur. Meki dio, meki cemme, ajjenneki jolo, nappa dio, apa sunnah, ya ko de tajjenne tadio, makruh hukumnya. Majjenne okki dalam WC we, makerro, karena sunnahnya tidak berwudu di dalam WC. Makkomi tu, tania bid'ah, makruh, yasengnge makerro, dega dosana, rogimi. Tapahang ya? Dega dosana, rogimi. Ini nih penting. Jadi, iya ko itaregga kalau kita agama, Pak, malomo. Kemudian, sitongenna je iyaro tauwe, Pak, idi nah tau tuwe. Upasengi. Tapassadia memangi aleta sebelum nolliki Puang Allah Ta'ala. Passadia memang. Usahakan nengka amala'ta wedding yakkatenni massa. Apa iya makkokkoe apa amala'e pede laui, tapi pede marejjing yasengnge ikhlas. Mega disumbangeng engkana gambara taunna. Mega disumbangeng engkana gambara partainna. Iya, iya mi nassumbang ko meloi pemilihan. Iya, iya mi natimbungi lalengnge ko macawe si pemilihan. Iya, jadi seakan-akan iyaro agagae iya pa nia berenna rekko engka kebutuhan lino. Sappaki gare pakkasiwi pabbu e Puang Allah Ta'ala tongeng yakkattai. Iyanatu ampai engka tu termasuk sempajang sunnae masero lebbi ko ki mulai ijama. Termasuk sempajang sunnae nasaba dega tau mitai. Iya ko pi masigi wedding mopa kapuji-pujiangngi. Kodong ke yanu mita ka masempajang. Allahu Akbar. Wedding mopa. Iyo ko to cadi di menyo ko boleh sipadua meni siba Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sempajang pennie, Pak, luar biasa karena degaga tau missengngi namotoki makkasiwi ko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda gurutta, iya ko engka tau makanja sempajang sunna'na ko bolana, insya Allah makanja sempajang sunna'na de. Tapi tau makanja sempajang sunna'na ko masigi, belum tentu ko bolana. Tacoba-coba ni gare parewa illau bolata sempajang sunna imonrinna issae tajama ko bolata ki bola. Iya ko ki masigi malomo memang jama, tapi ko torrewa lao bola to me jama, dua ni nawa-nawa, maliwasa ni metodi maka kodi maka. Dena na jama itu. Padahal sunnah itu luar biasa. Itu Nabitta makkeda, patanraka sempajang sunnah imonrinna issae, pada narekko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Jadi barakka'na iyatu berarti pada ko ruaki pulona taung lebbi massempajang iyatu patanrakang iyatu monrinna issae. Itu kini napahang itu, Pak, dua rakaat ini bersalah. Tapi engka tu sempajang sunnah makanja oto-oto. Sempajang sunnah na subuh. Ko pura bassubu te, tajami dua rakaat. Penguppuna alam nasyrah siba alam tara kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka te ku itu nalpeng. Itu barakat. Tapala'mi ero to? Iya. Sempajang sunat subuh. Alam nasyrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, insya Allah de nakennai peddi uttu. Yang kedua, pappalampe subuh. Iya tosi narekko alam nasyrah rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi gaga tau maja sipa wedding pasolangi. Engka tau maja nia nakkuidi de nalettu itu. Iya tosi narekko meloki massidekka pada rajanna lino, ulaweng pada rajanna lino, tabacai Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu kedua, ketellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta pada ko massidekka ulaweng pada rajanna lino. Idi mani kega meta jama. Ento. Iya ko meki malamanengi rakaat pertama alam nasyrah, nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua tabaca alam tara kaifa, li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu ketellu. Talamanengi. Pabboro tu pappalampe sunge, terhindar dari niat jahat, kemudian bersedekah seperti emas seperti bumi besar. Kalau rumah tellu dia nanti asal wirid salat sunat subuh. Nah. Tapalami ero to? Alam nasyrah, alam tara kaifa. Alam nasyrah, li ila fi Quraisyin. Kemudian Qul ya ayyuhal kafirun, nappa Qul huwallahu ketellu. Iya ko meki gabungi, berarti rakaat pertama sesudah Fatihah, tabacani alam nasyrah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama ero. Rakaat kedua, tabaca alam tara kaifa, nappa li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu ketellu. Talamanengi? Oke itu, Pak. Apa iya tu sempajangnge engka maneng tu? Sempajangnge je tala. Pokokna meki no galungnge sempajangnge. Iyana riaseng sempajang sunna hanja. Meki mappano bine, meki maggugu, assempajang sunnaki, millau doang okki lalenna suju'e millau doangngi. Tapangolo ku Puang Allah Ta'ala, aja mo naleppakeng lillah. Atto ati naipake, makkeda, "Eh, Puang, mamminasaka he untuk sappa dalle hallala, meloka maggugu e tapassalamakengnga." Makkuamiro. Iya, maka gampang aja mo tabbicara, "Ummu maggugu ka." Aja, atto atina. Apa iya tu kongka gaga melo ijama na to massempajang, sempajang sunna hajja asenna. narekko bingungngi kegai pala yolo atau bingungngi baja gaje, tangala sekopiga, tangala sekopiga, sempajang sunna istihara asenna, memilih mana yang terbaik. Iyako meloi jokka tauwe sempajang sunna musafir asenna. Iyako malemmai teppe'e sempajang sunna mutlak asenna. Uppanna ni jama, wedding 100 rakanna. Iya nengka tau malemma-lemma teppa'na, elo majjenne, laoki majjenne, nappa massempajang sunna. Niatna usolli sholati sunnatil mutlak rakaataini. Iyanatu sempajang sunna mattamba teppe', ko malemma-lemmai teppe'e. Agi-agi. Jadi, iya tompai okkui sempajangnge, aja na pura pa massempajang nappaki millau doang. Okkui laleng sempajangnge, iyako tabaca, "Iyyaka na'budu," idi mupa usompa, "wa iyyaka nasta'in," idi tomi pa onroi millau tulung. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Sitengnga untukku, sitengnga untuk ummakku, dan ummakku apa yang dia minta." Hambaku, tania ummakku, hambaku apa yang dia minta. Jadi, aga mi tillau, tillauni, attokanni ati okkoro tillaui, akko waccinnai Puang. Makkeda, "Wae, bakkitanga apa ja tuli massempajang, Pak Ustaz, waji'e mi tuli ujamai, tapakanjaki ritu data kusunna galungnge." Nappa tabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppanni ko nadapi fid dunya hasanah, tillauni okkoro napassalamai Puang Allah Ta'ala ko lino iyaro gaga melo itanna. Kemudian tabacai, "Wa fil akhirati hasanah," tapassalama tu okko suri monri Puang matu iya gaga ko duppai, "Wa qina azabannar," aja tapagessaika Puang api naraka iya gaga dalle'e mualengngae. Makkoro, ya bismillah ni tatanami enti aseppa doang. Ina gacco gampang iya tu. Iya ko de mo patissengi talendi te nadoangengngi, ku imanna tasuro. Makkuami tu, Pak. Pak makkeda we marejji je seddi, de je nami mattuju. Tuli me maringerra, maringerra, de namelo makanja, ku ima tasuro. Pak iya ku ima macam apa sisumpu paringerrang, Pak jamanna memang. Talinga makanya ku ima, Puang, iya nasuro tapassalamakan kasi anunna yani. Nappa tabbarakkai. Nawakkeleki mi, makkeda wedding ga? Wedding, Nabitta lagi titip doa kepada Abu Bakar waktunya mau melaksanakan ibadah umrah. Manessa Nabitta kurang aga paddoangenna Nabitta, nakkeda Nabitta, "Illau doang Umar, illau doang Abu Bakar." Manengka Nabitta nasuro sahabat illau doang, berarti menitip doa itu boleh. Itu dalelena. Jadi nama diga, di baki tangnga na millau doang tau banna tasuro. Cuma makanja mi tu, ko to mega millau doang. Apa engka to tu doang rupa paddoangeng. Makanya tomatoatta riolo, iyana melo no galungnge mabbaca doang. Makkoga. Melo mampo bine mabbaca doang, mappallise. Magai nasaba iya ko nanre ku ima 40 esso na 40 wenni na de nacappu ku wattanna, dari situlah didoakan oleh malaikat. Manci barakka iya tu, manci pattolak bala iya senna. Tennia iyatu paddoangenna bappoku, iyatu anrewe, apa iyatu paddoangenna ciceng millau, ku dare kuitarima. Upure mappangewa siba bainena nappa lo mabbaca doa, de nitarima doanna. Utaddengi kacamatana, nasaki kacamata pi dono, nasaki rijing taro tala. Mappangewa na lettu tuli sigaru-garu pappeneddinna marejji, Pak. Tapi iya ko manrei barakkana anrewe itu akan sampai. Mancaji paddoangeng pole ku malaika, ina tiasa tolak bala. Jaji namo tu de ditarima doanna ko manre mo engka to nalolongeng, iyami ko de millau doangi nappa de nanre, masalah tu. Itu ampai mappano bine mabbaca doangi, mattanengi mabbaca doang toi. De itu naganna 40 essona manre si, manre wette, mabbaca doang si. Manre ase baru mabbaca doang si. Melo inno galungnge mappammula mabbaca doang si. Jaji tu dia 40 hari tu de naliweng. Jaji mancaji tolak balai matteru. Sehingga iya biasa, Pak, de namega serripu ko galungnge. Iya makkokkoe naracu, naracu te puji-puji cia mate. Kemana ni rupanna racungnge ipake? Ulle cia mate. Magai, de memang tona gaga, kita hanya mengharap kepada itu. De na gaga langsung pattolak bala pole ri Puang. Na niga, niga nassabari nangka maneng iya tu hamai agai ko mai. Ulle ko maneng itu. Na Puang Allah Taala matoro bosie. De na mallu naloni makkompolo pico-pico na tappa musi loppo ko purai. Magi na Puang Allah Taala matoro. Makkuami tu, Pak. Aga ditasengi? Campur. Bakeo. Iya. Jadi makanya kehidupan kan begitu, Pak. Itu ampai agamata narekko makanjai bateta, insya Allah. Natoro Puang Allah Taala itu. Iyanatu nakkeda tau panrita, urusi agamana Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pemurus linomu. Makko itu, patuju moi, pakanjaki sempajangnge, pakanjaki sakkae. Iyana makanjamu iyatu, de nassinga sakka balawo. Baresu, ah? Apa iya ko de takka majasa, tette engka iya tu balawo lo massinga. Na iya ko balawo massinga tu maderri nalupai paja. Dari tattumpu pi ceppina ko tu pitawe nappa giling. Cappu. Makkeda engka passinga sakka e, de mulengi, engka nasuro Puang Allah Taala. Makkomi tu, Pak. Iya ku iya tu ipake, iyana tu nengka yaseng tolak bala. Makanya de tu gaga lawe bala sangadi pasidekka. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Makkiro, ipakanjaki, Pak. Aja tamasekke. Iya, Pak, tasakami de maganu. Lebih sidi hetto galukku. Maderri mi de nita ka bali galukku. Pak, depa na pura sempajang subuh lo na galungnge, depa na lettu te galungnge madde na iya. Iya. Dan upami to, pasenna gurutta Seno, tappakengnga iya na limakku nae, narekko okko galungnge mappasusakka ko, na de na tattamba isenna galungnge. Tappakengnga riki, pasenna gurutta Seno. Tau panrita. Na Puang Allah Ta'ala janci. Jadi apa, engka memang to karusakka. Iya witani makkeda unadapini 11 lebbi. Lawalini karusakka ko to, disari, karusakka iya. Okko metti tu galungnge, Pak, masukkan. Udah memang kada pancasakkai. Pak, mawata tu ko pura dibalu nappa makkunrai mem wajai sakkana. Lala matanna tu, Pak. Kemudian, makkedaka na usahakan nengka amala tau dia dennong, termasuk passidekka akiboki sedekah rahasia. Biasa sedekah rahasia ko lalu cilengengi akka pejabawani takoti kantota disiagi-siagi tapatama. Aja titai. Tapamessengi di tako kantota di 50, di 100, di 10, di 5000. Iyana lalo cilengengi akka pejabawani tala silampa nappa tapatama aja titai. Iyanatu naseng hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng analenga de tu bilangeng uparokeng. Iya ko dena iyaro tapake, Pak, sedekah subuh, menjelang subuh bersedekah. Karena 40 hari, 40 subuh kita bersedekah, barakka'na itu bisa membuka pintu langit. Maka mui ga, yo pidi massumbang, maderri macenne pajjello, getteng menre di 100, soro pe pertama. Biasa ni salah getteng. Coba kan? Hukum itu monro, Pak. Kemudian, sebenarnya, iyaro tauwe, Pak, engka tu nete passalamakenna. Wedding tu tau tuoe passalama'i tau matewe. Wedding. Jaji aja takkeda tau matewe nasabari nasalama de. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mate salah siddinna keluargana, yarega lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasabbara keluargana nasalangi, degaga iwalakengngi tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga passalama'i tau matewe? Tau tuo. Ana'na onna tellue nasalaina ahli ibadah, de nabissa ri neraka indo ambo. Itu kan. Jadi itu tau matewe de namutlak makkeda alena passalama alena, tidak. Bisa selamat karena anak-anak dan keturunan. Wedding selamat karena keluarga. Iyatu ampai, Pak, ko to maddio to mate, pas terakhir engka tiasa dio sulapa appa, itu pappasukku itu. Cuma mega tau de napake. Na pura najenneki tau matewe, malaki wae ko passero, nappa ibolo kuliah wala yase. Yase'na ibolo yase ko. Sibalikan, laitunggeng, aja ni ibolo makkue, kita balik begini. Ibacai, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, berarti kananna yase. Nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao tau, berarti kirinya yang di atas. "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan supaya wedding ibolo lekkana. Dibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanatu yaseng dio sulapa appa. Itu pappasukku. Jarang tau pake, karena dia paham. Itu pappassalama. Engka mo, engka paddi to mate ko ya? Alhamdulillah. Pak, de cau gampang itu to mate jo, Pak, de naprotes. Cau gampang. Iya. Cuma de mi nawedding tu maladde itenre itu di lembut sekali. Halus, harus lembut ki. Aja lalo tatenre iya tu nappa tapa aja. Itu palang sekali. Ipatokkongi cedde lekkana, nappa isaula wettanna dengan lembut, itenre cedde yawana posina, nappa bisa carepana. Mapaccingi carepana, ipatami lima gangka gerena, paccingi ko ri laleng lemponna, iya ko mapaccingi itu tatutu sendiri. Ina tiasa bisa bateng. Iya ko makkedaki mapaccingi ro, tajenneki. Tapassukku jenne'na, pura tapassukku, tadioni. Pura idio matu, meki jenneki pemeng lebih makanja. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diwudukan. Iko tasabungi cukup sabun halus. Ko idi makkokkoe mita sabun cap tangan mi mega ipake. Padahal we de nengka nasabun cap tangan te wettunna tu mate meni pasabun cap tangan. Mestinya sabun cair e talli, Pak. Sabun cair. Iya ko sabun mandi tapake, tapaccolo iyaro sabun mandi. Paccolo memang iya ko bakoro. Nappa tabolo rabba mani matu ko nadapi wettunna sabun supaya lebih cepat dan juga itu lembut. Ana sabun cap tangan ipake. Iya, aja sabun cap tangan. Makkedaki idi marekka, engka ga sesanna ko pura pake madde to mate? Engka to? Aga taboreng? Ya bene, madde tapake. Mana kami to? Ulawanna tau mate tak toga. Mana engka idi bali sabun idi papakeang, kenapa mitau? Ulawanna napake soso di tau. Itu biasa. Iya ko titau sabun nabbettu lawanna. Berarti lelle berarti tadi tau kalalo tau pak namo raja na napassu tu saliwa nasaba mallepa wenni pikir dipatampa ustaz. Daku nipe bola iya nasaba bolana daku abbettui. Atau daku itau ko yama nasaba oto natu iya daku abbettui nampa napatama. Anak kaje, ini kaje pak guru ko mitau. Iya. Kemudian sampona aja tatobai kanukuna itu dimakruhkan. Aja tatobai. Makanya engka tu didi sio-sio, iyana tu didi inisikangi carepana yawana kanukunna. De dipakko bawah ya. De jala tacciddi ero nappa ipaccingi, yala siro didi na ciddi nappa ipaccingi. Unronna iyatu yawana kanuku ipaccingi nasaba de nawedding itobba. Iya ko makkedaki ipaccingi kallutu ipale. Mana kanukunna bang itobba? Makanya dimakruhkan mendekati haram bagi Imam Syafi'i. Maka tega tau, Pak? De napaham, natobba kanukunna tau. Padahal itu tidak boleh. Iko makkedaki mai paccingi, kellu toni. Aleni masina pakkellung kellu tu ulunna. Nama paccing. Oke, ro. Ini penting. Makanya de tu nasembara, Pak. Purai dio tauwe pakanjaki balunna, purai pakanjaki balunna ya sempajangi. Purai sempajangi antara lo kiburu. Oki kiburu e usahakangi, hotel sebelum tapatama kalabonge, okko memang ni lotanna sebelah selatan. Apa ipal panu kule lotang itu lo rijang. Aja tapalengangi uju ko tapatama kalabong patiti memang. Pa iya nengka uju lenga natama kalabonge gangka siratu wanina samana kulle engka bempe ku bola. Itu jin kafir. Itu ampai Nabitta nasuroki patiti memang. Aja nalenga natama kalabong. Iya natittimo natama kalabong apa na pura lemma selesai. Iya tau nalenga samanna tu maderri engka tau menre ko addeng seddi kedo ibukka tengnga de gaga tau. Samanna engka tau ko kamara itu jin karin, bukan ruhnya, itu jin karin. Iyatu ampai ko pura mallemma tauwe, na de mana tau matewe, aga senna pengantara'na tau matewe, onroki ciddi. Aja takkasama maneng made. Iyana purana lemma tau matewe, na de tauwe, onroki ciddi. Salah satu harus tinggal, orang terakhir. Sekitar 30-40 langkah nasalina tau kiburu'e, jeppuki tana sillempuna ulunna tau matewe, takemmui, tabacangi na anzalnahu. Nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko tujunna posina takemmui, tabacai na anzalnahu, nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko jena, baca tu na anzalnahu. Iyanatu yaseng pattenre kiburu. Magai, de nonroi jing iyatu kiburu'e. De narajo-rajo keluargana tau matewe. De to nappitangi karinna tau matewe. Itu gunanya. Yopi di asengnge pattanre kiburu, iyatu awoe pura iyanangi mennang, pattongko mi asenna iyatu. Itu. Maka namaja pi iyanangi mennang, Pak Ustaz, supaya majjama manengi tauwe. Apa makkeda iyatu yasengnge, alasanna fardu kifayah, iya ko najamai tauwe dua appalanna lolongang. Appalanna nasaba napigau'i, appalang yang kedua nasaba napaleppai te pole dosae. Makanya ko engka tau mate ajjamaki, agi-agi takka pada metu ko pura mandi oto mate tauwe. Nangka iyatu bura lokae nangka buluye, makkeda tu, aja passamangi no, cocoknya Pak, iya ko massamangi ciddi mi tau makkai na tellu. Iya ko nabage-bage tellu tau lolongang appalang. Jammu, makkedai Nabitta, ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Jadi, jangankan disentuh, diperlihatkan saja api neraka itu tidak. Narekko engka anak makkunrai tellu napassempajang. Iyami ko anak aroane, tidak. Anak makkunrai. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, tau sukkuru maraja iyatu narekko engka anak makkunrainna napassempajang. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, "Maga ku dua, ya Rasulullah?" Makkedai Nabitta, "Namo dua." Jadi, itulah berkahnya anak perempuan. Tapi syaratna passempajang. Magai, ternyata iyaro ko agamata, Bapak Ibu sekalian, engka yaseng syafaat pahala. Jadi, iyaro idi umma'na Nabitta, engka memang to hadiah yalengngi khusus pole ko Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan syafaat pahala. Kega yaseng syafaat pahala? Decenna pigau'e wija-wijae nalolongeng tomatoae. Jadi, sitongenna tu namo de tassumbangengngi tomatoatta, atas namana tomatoae, narekko massumbanni anana'e, tette engka nalolongeng tomatoae. Demi napada narekko yassumbangengngi tomatoatta, dia yang atas nama. Apa iya ko tomatoatta tassumbangeng, lolongengngi pahala tau matewe, karena itu sampai pahalanya, nasaba Nabitta makkeda, ke sahabat mate tomatoanna makkeda, "Kemarin ibuku meninggal, ya Rasulullah. Tapi engka aga-aga mi napau, tapi saya yakin bahwa iyaro melo e napau makkeda melo ku yassumbangeng." Nappa makkutana, "Ya Rasulullah, ketika ada orang yang meninggal kemudian disedekahkan, apakah sampai?" Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Iyanatu ampai sininna sumbangengnge, iya engkai itujukan lao ko tau matewe, maka itu sampai. Sitongenna tidak butuh nama. Tannia iyaro asengnge palettu, cuma kita butuh niat. Iya niat e minonroi, iyanatu ampai yakko engka cellengeng lalo, nengka nita 10 sebbu, tania kapanni 5 sebbu rupiah untuk tau mateku, 5 sebbu rupiah untuk iya, itu sudah sampai. Namu de teteppu. Nasaba niat emi nassabari siddi ibadah. Makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi ripammulai nasaba niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa," na tungke-tungke amala'e ilolongengngi sesuai aga yakkatai. Ini penting sekali, nasaba magai niat emi tu nassabari na berbeda siddi aga-aga. Iyako jama-jamang lino siba jama-jamang akhirat, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak. Iyako engka tau salai bolana, lao galungnge, makkeda beji engka kama wedding iduppase, itu sebenarnya kehidupan dunia. Tapi narekko engka tau salai bolana, naniakangngi makkeda mabbagi-magi nengka wedding dalle halala'na Puang Allah Ta'ala lolongeng, nengka wedding upanreangengngi keluargaku, bija-bijaku, nengka to wedding upakkebuna ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu jihad di jalan Allah. Niat e bawang nassabari na berbeda. Engka tau lao mangojek nasaba melo mi sappa cicilan motoro, makkeda beji engka kamai lolongeng nengka wedding atau menjaga cicilan motoro, maka itu pangojek e motoro mi nasorongeng. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lao massappa dalle, engka kama wedding dalle napaturungengngi Puang Allah Ta'ala, nengka wedding yenongengngi keluarga, engka to wedding ipake ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka siwiang, maka orang itu dinilai jihad di jalan Allah. Jadi kenroi monro, okko mi niat. Makanya itu tomatoatta riolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-lego sitongenna onrong tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjaki niat. Poleki jokka, okko toki ro leppa tudang. Magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Nappa kita mau ke bola mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak masuk. Kemudian idi mani nonroi, iyako masussaki ko tu bola monro, tuli masussa mi tauwe, tuli siap pangewa-ngewanna, tabacai ayat kursi ko puraki mabbere selleng, maka orang akan tenang menempati rumahnya. Tapi narekko okko tu bolae marejjingngi pasipulu dalle, siladdaki makkareso nappa engka dalle pole, iyako puraki mabbere selleng tabaca qul huwallahu, maka akan dimudahkan rezekinya, kata Nabi. Itu hadis, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu paddoangengnge de nengka naleppe iyatu. Kemudian, rewa kape, makanya iyatu anak-anak e, ko makkibuai deceng, massempajangngi anakta, maka orang tuanya dapat. Iyana riaseng syafaat pahala. Iyatu ampai tau mau iyatu tau mega anakna. De makkeda macilaka de gaga anakna. Makkeda ma tau maupa iyatu tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta, na makkasemang massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat sholat duhur itu 10 waktu. Mega apa tau, Pak, mitau ko mega anakna, pa de nulle mongkosoki. Toli iyaro naseng kamogai panreangngi, maja nengka murusu anrena na manu e tu lali ta 20 anakna no ciceng manre maneng mo nappa menre ko wenni. Iya. Cuma kurang tawakal mi. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe, Pak. De namate te narekko de ripassuku dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Gennepi. Makanya engka tau biasa, Pak, lagi infus dia tama infus. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. Lai panre tama na dua ipe mamate karena makanannya sudah cukup. De namelo tama infus itu ko gennepi, Pak. Namo pekko batena dottoro de namelo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi mage, gennepi. Makanya aja tamaselang. Iyatu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkeda, paddoangenna, "Eh, Puang, aja tali taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Iya ko pole ni umrah, nattani. Kan begitu. Jadi hati-hati toki millau doang, Pak. Pak, mega to makko tu, "Eh, Puang, aja mole taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Sisenna pole umrah, rewa mate. Pak, makkeda malaikat, "Nadapi ni, Pak, pole no." Gitu. Makanya, iyatu ko agamata, makkeda ka onna engka bagianna tomatoa itu. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tauwe, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkedani itu kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Ega, wa nafakhtu fihi min ruh, itu yang tidak mati. Makanya itu tau, Pak, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Orang yang meninggal itu, kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalakna, de natattutup. Yang tutup itu usianya. Iyaro catatan amalna tuli nonroi iya takkiri pahalai kongka, de natattutu iyaro. Magi pi natattutu? Dalam Al-Quran, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino, nappa ileppi iyatu kitta. Jadi selama sebelum kama lino tabbukka matteru iyatu. Iyanatu naikiringeng Fatihah, kita ikiringan bacaan Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manennaro, nasaba magai, de nagenna amala'na napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. De'ga to genna amala'na, Pak, Bu. Kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Sebab iyatu Nabi Ibrahim napau memetto, "Eh Muhammad, yang penting ipake." Makanya tu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim, sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau bacangngi iyatu. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Apa itu Nabi Ibrahim de' gacoiki passidekkana. Apa itu passidekkana Nabi Ibrahim pejje. De' tu gaga tau de' nanre pejje. Dan saya sampaikan salah satu amalia yang paling bagus itu sebenarnya makan garam sebelum makan. Ko manreki pejje cedde nappa manre, itu akan dicerdaskan otak. Ko meloki ko maccai anakta, tasuro manre pejje cedde sebelum manre. Kemudian setelah dia makan, suruh makan garam lagi sedikit, baru minum. Barakka'na itu macca. Karena itu doanya berat. Yang kedua, de' tu gaga tau keracunan makanan, ko iya tu najama. Dan yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Itu barakah. Kemudian, iyaro ampai, Pak, iyatu ampai tau matewe sitongenna, kita selalu kirimkan doa. Ikiringangngi paddoang. Bacangngi suratul Fatihah. Mega to tu tau naseng, Pekko jaro Fatihah, Pak Ustaz? Lettu, de'ji nacucu ikiring lao ko tau matewe. Apa sininna bettuanganna Fatihah, de'gaga mallabi lao ko tau matewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lao ko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Arrahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi mupa musompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi puonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajallokanga ku laleng malempu. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce orang yang kulana. Amin, tatarimai ko. Na de'ro gaga bettuanganna lao ko tau mate, tau makurang pahangngi. Tania appala, tania bettuanganna korangnge melo laikiri lao ko tau matewe. Apa iyaro bettuanganna korangnge untuk tau tuwe, iyanatu ampai makkeda hudan, petunjuk. Untuk tau matewe appalanna, tania bettuanganna. Tapahangngi? Jadi, ciddi hurupu 10 appalanna, iyanaro melo yakkiringeng. Tennia bettuangenna. Iya di tau tuwe tapakeni bettuangenna korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampai ku iyangajiangengngi tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Makkuitu. Mega tu tau tuli bettuangenna minonroi mappahang. Nallupaiwi appalanna. Iyatu ampai korangnge namo de' dirissa bettuangenna ku ibaca engka to appalanna, nasaba ibacami hurupu'na to mallolongeng. Cuma marejjinni yala patunjuk narekko de' dirissa bettuangenna. Makkiro. Iko engka tau baca Fatihah na de' nissengi bettuangenna, engka appalanna lolongeng. Marejjinni sisambung atinna kehusyuan dalam salat, narekko de' nissengi bettuangenna. Makkuamiro, nasaba iyaro ku irissengi bettuangenna nabantuki, nabantuki padahal tania tiro mancaji pokok. Namo de' nissengi te bettuangenna ku makanja'mi assisumpungenna lao ri Puangnge, makanja' mato. Kemudian, Alena almarhumah, karena ini sudah 100 hari. Sitongenna iyatu tau matewe, Pak Bu, makkedaka ona tuli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, tausahakangngi taillau doangengngi. Iyako meloki matinro, tausahakangngi takiringengngi Fatihah. Jadi, pokok-pokok. Iyatu ampai sitongenna Nabitta, nasuroki baca suratul Fatihah akkeppa narekko to melo matinro. Akkasiagaki tabaca. Ha? Tapaggenna iya keppa, Bu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah, nigi-nigi tau baca Fatihah akkeppa sebelum matinro, pada ko massidekkai 100 dirham. Jadi engka tu tau massidekka, Pak, de' nabbere dui. Pak, yasengnge tu passidekka, tennia waramparang. Iyami tu makkeda infak, waramparang. Makanya sengnge passidekka umum, namo sikkiri tu passidekka to, malalo lao masigi passidekka to, engka lalo passidekka de'ga magala'na. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Nicawa-cawa cabberu lao ko padammu rupa tau passidekka. De'ga modala'na iya, timui bai pakiru. Itu yang, iyanaro paling magampang. Itu pasti sedekah. Tapi mega itu tau makkokko apa, magguru agama, de' nanicawa ko to sideppa. Jadi, magguru agama. Nasenni alena makanja pahang agamana, tapi ko siduppai tau de' naicawa. Ina tania anggotana, tania anggota. Iya. Engka tu makkokkoe, tapi de' tu gaga ko mai kapang. Pak maderri engka lao runtu iya. Iya. Kemudian, idi wija-wijanna alena almarhumah, nausahakangngi ko iya je tu sumbangan makanja ladde berbentuk amal jariah. Kega yaseng sumbangan berbentuk amal jariah, nomoro siddi masigi nabangun tauwe, yang kedua madrasah, santre, itu amal jariah itu. Makkeda magai, makkuiye. Iyaro Nabitta narampe makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo padami rajanna sireddongi pakkalarapanna, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Magi nengka istana ibangungengngi, padahal misalnya cedde sumbanganna sisa misenna. Mana ke bangun bola ko suruga maraja engka hotel. Makkui, appalanna iyatu tau mabbangung masigi e, Pak. Laipasipulu tu appalanna tau mabbere jamaah e, imangnge sibawa makmungnge. Appalanna pabbangnge iyala to, appalanna pengurus masigi iyala to, appalanna passarring-sarringnge iyala to. Ipasipulu maneng. Tapi de' dikurangi appalanna na iya tau. Nappa siaga eganna kumpulanna iyaro, iyalengngi tau mabbangung masigi. Makkeda magi na iyaleng, de' gaga tau bang, de' to gaga imang, de' to gaga passarring-sarring, de' to gaga panitia masigi, de' to gaga tau mabbere jamaah, kini de' gaga masigi. Alena nassabari nengka masigi, maka disitulah pahalanya besar. Apalagi narekko tanana tauwe nawakkafakeng, nonroi masigi. Iyanatu ampai ko memang kibbua laleng tauwe, nengka tanata takkuragaiwi supaya engka tatuju. Magai, Pak, salama nola tauwe iyatu, iya nola mui tauwe tetap malolongeng. Tetapki malolongeng. Mega ko tu tau, Pak, cia. Oh, de' namelo. Natuju galunna liwa caina. Palesse, aja nampolai. De' napahang itu, Pak. Iyatu galungnge salai matu. Wija-wija malai. Belum tentu kita dapatkan pahalanya. Tapi iyatu lalengnge, selama nola tauwe, itu tidak akan pernah habis. Pada muia, Pak, iya bata iya tonroiye. Sininna appalanna tau mattaksiae okkoe, itu didapatkan oleh orang yang mensedekahkan tanahnya ini untuk wakaf jalan. Tau mau palada iyatu, Pak. Iyatu ampai, de' tu gaga pahala cau ettai, pahalana pasidekkae. Iya ko umuru'e, Pak, de' nasiaga. Makkedaki mega appalanna sempajatta, iya natamate pajani. Engka ketambahanna ko to mate. De' gaga. Iya ko loki Mekka na pura tajama haji, selesai toni appalanna, makkotomi tu. Tapi iya passidekkae, kama pi lino nappa wedding leppang. Makanya iya umurutta paling matanre 70 taung. Engka tau dapi 100 taung umuruna tapi ais. Iya ko tania alena cau tu pangonrona cau monrong. Iya ko 70 taung umurutta, paling-paling setaung mi massempajang. Iya tonaro sempajangnge ko melo ihitung, de' baja genna, Pak. Iya ko to mate na tidak mungkin ada tambahan. De' na cocok makkeda mate iyana ko sempajanna, de' na gaga. Makanya passidekkae de' na paja lari. Itulah yang selalu kita dapatkan. Makanya bikene engka lalenna tau matewe rewa, iparewakeng nyawana, na rewa lokko lino cidi bami napigau. Nene rewa massidekkang waramparanna. Magai, Pak, de' nakkeda meloka rewa massempajang, de' nakkeda meloka lao umrah, padahal iyaro nacinnai tauwe ko lino, tappa melo lao umrah. De' nakkeda meloka lao haji, aga pale? Mau mensedekahkan hartanya. Magai, nasaba nisseng makkeda iya passidekkae de' nengka naleppang appalanna. Mappasi terru-terru gangka pi kama lino nappa wedding paja. Iya ko tau mappahang iyatu, Pak. Iyatu ampai sideppe itu aqimus shalah wa atuz zakah. Beberapa ayat itu selalu bergandengan. Tengngerangi passidekka. Magai, nasaba itu pokok, iya mitu metta tu. Makkuami tu. Jadi makanya upasengi aja tamasekke. Apa iya je tu tepa dua rupa metto. Engka tau sogi waramparang, engka tau sogi pappenedding. Sisala. Engka tau mega gaganna, tapi macipi pappeneddinna, masekke iya. Masekke, apa makkedai maneng tau melo iya de, namu idi de to nagenna. Iya nengka tau macipi pappeneddinna, de metto, biasa tu engka tau makkeda, "Iya, kuita engka otona, iya, engka to anunna, maka lo galunna." Magi na tali 500 bisa guna sumbangan, tau masekke iya tu nasaba atinna macipi. Tania waramparanna kurang, atinna metto macipi, na iya ko ati macipi, de gaga, de na megenna. Iyanatu ampai Nabitta napagurungeng, engka tu pagurana atie nasogi, ega, surah Al-Waqiah. Jadi nengka tau tuli macipi pappeneddinna, suroi baca Suratul Waqiah, masagena tu pappeneddinna. Iyatu pabburana, Pak, lasati je iyatu. Macipi pappeneddingnge tu. Liattui ko tau kasiasi, liattui ko tau perri, sileangeng. Iya ko tau kasiasi, melo manre na degaga. De toga ko penra to. Makkeda engka nanre esso, de engka nanre ko baji. Oh, berarti sogi maneng. Pak, iyatu nasengnge Nabitta sogi, engka nanre esso, engka to nanre ko baji, engka na bola nonroi maccino, kemudian engka to na bainena. Iyanatu tau sogi na iya. Jadi, ko engka tau, engka na bola, engka na bolana, genna to anrena tapi de na baine, tania apa tau sogi. Tania apa. Iyanatu naseng Nabitta tau sogi tu. Makanya itu tepa dua, makkadaka onna engka tau kasiasi. Selain tau kasiasi tu, iyatu maddareke tau perri mani tu, tania tau kasiasi. Biasa tau kasiasi melo manre na degaga. Yasengnge tau perri engka motoro'na melo mamoto. Ah, iyanatu. Tau perri ni iyatu. Engka otona ciddi me paggenna dua, tau perri iyatu. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa cia cappu, nengka sibantuang, nengka sibulla matanna. Tau perri maneng iyatu. Tania tau kasiasi iyatu. Jaji aja takkarmaja nengka mabbulawang lo tarima bantuan, cocok ni na tau perri memang mi. Tapahangi? Lasati itu iyatu. Lasati itu. Lasati. Makanya, iya riasengnge sukku pappenedding, pabburana na, pabburana. Jaji, iya ko de nulle pakengka iya riasengnge sukkuru, iya tabaca he. Nasaba ternyata iya suraewe narubah, ya. Narubah pappeneddingnge mancaji genna. Biasa ka napoda gurutta, makkeda iya ko melo ko makka bendahara masigi, aja na iya megai waramparanna muala. Jadi aja na tau megai waramparanna muala narekko melo ko makka bendahara, ega pale tau masagenae pappeneddinna. Nah, ero tau masagenae. Iya tellu pasenna gurutta ko masigi melo ipakedo areng sikola, wakkatenni massa. Nomoro siddina, de to tu na tau matanre galarna, megai galarna ko melo yala pengurus masigi. Kega, yang penting tau malempu. Namo de gaga galarna ko malempu mo. Pak mega tu tau malampe galarna tapi matanre to kala-kalasinna. Ah, iya. De na me jaji masigi makko itu. Yang kedua, iyanaro na napa? Makkeda iya ko pengurus masigi na, aja na iya tau sugi muala. Sappai tau masagenae pappeneddinna. Pak, iyani tu wedding mabbantu, iyatu tau mega gaganna tapi macipi pappeneddinna, tuli dareki mi nabawakko. Siruntu si maddareke si, siruntu si ko maddareke si, padahal itu nami illau gaganna. Tapi maddareke memang ya, Pak, itu iku illau ni. Kemudian yang ketiga, makkeda gurutta, iyatu ko masigi sikola yurusu na mataru-taru pi cedde. Bettuanganna aja muangkalinga maneng ko engka napau tauwe, Pak, de tu kajaji. Pak, sininna tu te iya pulukku etina napau maneng. Ya, makanya segala sesuatu narekko yurusi agamae, Pak, keikhlasan ko. Keikhlasan. Kemudian, alena almarhumah, makkedaka ona tasumbangengi, satu. Yang kedua, tillau doangengi. Yang ketiga, penting tu iye. Iya engka tu tau biasa napuji ladde wettunna tu okko lino. Makkeda iya to tu iyanu biasa ko siruntui siatta tu iha, sisappa tu ko de nasiruntu. Perbaiki hubungan dengan itu. Itu sunnah. Makkeda sappai tau newa ladde e sipoji wettunna tu, kemudian perbaiki silaturahmi dengan orang itu. Untuk pesennangengngi itu alena laleng kubur. Kemudian yang keempat, laoki siarai kuburukna. Bikin gennai, Pak, paddoangengnge ko tokko bola ko kui masigi e, de tona nisuro Nabitta lao massiara kubur. Aga kekuranganna paddoangenna Nabitta? Sudah cukup. Namukkomi bolana Nabitta millau doangngi tarima to doanna. Tapi kenapa dia disuruh ke kuburan? Karena engka to leanna ko kui kuburu e millau doang. Ya, loki siarai, paling makanja tu ko wenni Jumat. Masalahnya ini, depa tulle maccuri iyaro siara kuburna Nabitta. Pak, itu Nabitta lao massiara kuburu jam-jam 12, jam 1 malam, itu di malam Jumat. Nanti pulang menjelang subuh. Depa nirulle. Pa iya idi purapi malleppa te tollo makkalompo, lao tomi masselfie. Napappala di limanna makkuana pai foto, de nillau doang. Ini jadi masalah. Magi na wenni Jumat, Pak? Makkeda Nabitta, setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan ke kuburnya setiap malam Jumat. Makanya iya ko meki siruntu, istilahnya siruntu, de nakkeda tau sipabbicara. Makkeda, iya ko meloki laowi massiara, nengkai ruhna ko tu kiburu'e, datang pada malam Jumat. Lao Jumaki. Cuma maderri de nulle pernah, Pak, namo ku imam tau to. Tapi iya ko meki rasakan tongeng yasengnge siara makam itu di malam Jumat. Saya beberapa kali lakukan itu. Tapi di makam para wali. Di Sidrap itu, kiburu'na gurutta Sayyid Karama. Itu disebut dengan Sayyid Karama, salah satu habaib dari Yaman. Itu naparoko kaluku nalai buan. Jadi, okko mi ase bolae, naborai kaluku makkeda, "Roko, ketu makkunrai ini pakai buang na dega tau menreki." Roko iyaro kaluku no, dan itu puluhan orang yang menyaksikan. Nalai buana tauwe, nappa nasuro pe marrewa tetu. Itu diolli Sayyid Karama, bettuanna ara makarama nasaba nulle paroko kaluku. Salah satu waliullah yang ada di Sidrap. Itu sebenarnya banyak. Itu ampai sipamanna pabbotting parue, ko purai botting tauwe, suro lao massiara kuburu. Tania kuburu sembarang nasiarai, itu kuburannya para wali. Aga napigau, laowi bacangi Fatihah tau matewe, nappa millau doang, "E Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku kelak, sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Iyana riaseng bertawassul. Iyamitu nasala ko makkedaki, "Oh Puang anu, passalama'ka." Itu salah, tawassul asenna iyatu. Nabedakan ya. Yo, ku idi loki, "Oh, nda upa, mi akko." Pura pabbotting, aja musokkangi, aja mulasai ya. Tau kunru to iyatu. Itulah yang tawassul, itu yang tidak boleh. Itu yang musyrik. Iya ko tawassul, laoki bacangi Fatihah, pura kiringeng Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, illau doangengi, nappaki millau doang ko Puang Allah Ta'ala. Ndak usah pakai orang meninggal, langsung kepada Allah. Eh, ko, talengnga kasi barakka. Talettui barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkai talengngi to panrita. Berkah kewalian. Engka dalilena, engka asosso tabaca, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim." Itu dalilena. Lalenna tau mualengngi nikmat, na iya tau panritae, Pak, iyaleng nikmat karama, iyaleng nikmat kawalian, iyanaro iyellau, pakkui anakku matu kohe. Itu yang diminta. Iya aja talo bawa siarengi ko tau panrita, guru iman na makanja ladde, kada iyana biasa imang ikhlas ladde. Illauni barakka. Oh, Puang Allah Ta'ala, talengnga kasi anakku, tapakkui sipa'na, pappada sipa'na iya tau. Makko itu yang namanya tawassul. Laoki Juppandang, leppangi ko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle di Mangkoso. Bacakan Fatihah, itu gurutta tu wali. Itu karamahnya itu luar biasa. Liwe' tu eganna karamahna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka bungo ko Siwa, Pak, nammiccui, berubah waena bari macella wae mapejje, berubah mancaji macinnong. Lettu iya essoe teddeng pejje. Namiccui bang. Laowi maccarama gurutta ku Manado, naleppo jukkawa kappala'e nasebbo, tama wae sarubanna mi naludu, nademperengngi lao koro, leppa wae de natama. Lettu inalai sarubanna de namarica. Wettunna ilemma gurutta tu, Kiai Haji Fathuddin Sukar almarhum almaghfurlah, itu yang pasuru. Utanai gurutta makkeda, "Magi gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle pasuru?" Nasa iya tu gurutta, wettunna mi wampe nengka, wettunna upalenna de namettuni gaga. Tadde tu ise'na pawellu. Itu wali. Wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya ko engka ana'ta massikola ko Mangkoso, titip. Tataro ko sikola, nappa ki lao ko gurutta bacangi Fatihah, nappa ti lao doang, "Eh, ko engka kasi anakku taro mappesantren, talengngi barakka pada iya guru." Makko bami tu, Pak. Aga bedana itu ko tolo menre ko bolana, tatu engka tau menre bola baru, to menre bolana na makanja irita to millau doang, "Eh, Puang, itu ka kasi dalle pada kanja'na iya matu." Pada-pada mu. Melli oto baru, te nengka lao mabbaca doang ko tolo tudang, makkeda, "We, mudah-mudahan kasi engka otoku matu makko kanja'na." Pada-pada mu iya tu. Itu namanya bertawassul. Cuma kadang engka tau makkeda musyrik karena la kurang paham. Iya. Saya kemarin beli satu kitab, itu kurang lebih 4 juta. Kitab hadis, ensiklopedia hadis Nabi. Itu kurang lebih 600.000 hadis Nabi di dalam. Pak, mega tu tuli makkeda de'ga dalilena, de'ga dalilena. Saya sekalian beli satu kitab itu yang delapan jilid. Makkeda mupi de'ga dalil. Di situ saya pernah khatamkan itu kitab dua kali bolak-balik. Cuma nelli nainrami tauwe, Pak, engka metto, Pak, pesanna gurutta. Tau bodo iya tu mappinrengeng ibo'na. Tapi maladde pa bodo iya tu ko minreng ibo'na parewa. Itu. Jadi, ya begitulah. Kemudian, Iya alena almarhumah, makkedaka onna usahakangngi, sebelum matinroki takiringangngi Fatihah, tasiaraiwi kuburu'na. Bisa disiram. Tabolo. Ko tolo massiara kuburu, makanya aku ibolo. Karena Rasulullah menyiram kuburan anaknya yang bernama Ibrahim. Engkana aroanena Nabitta mate, nabolo. Dia mengkasih air, kemudian dia siram. Makkeda nabolo maneng ga Nabitta kiburu'na tauwe? De, kiburu'na mi ana'na. Dasarna, wedding ga to mabbolo kiburu? Wedding. Nasaba iya nengka aga-aga pura najama Nabitta namo cicengni, na de to nengka natteangngi monrinna, berarti sunnah selamanya. Kan makkuamiro. Kecuali pura natteang, makanya sujud. Itu sunnah. Kenapa? Nasaba biasa de najamai Nabitta. Biasa to najama. Tapi marepai najamai na iya de, maka sunnah hukumnya. Apa kene to dinapannennungengngi Nabitta, mancaji wajib. Jaji tau jaji to sita salah paham. Makkeda na sujud tilawah tau. Maderri imangnge masalah ni ko de gaga iku imang mapalae. Nasaba de ni ga mapalae anu, de na mettama. Aja na iko de ga mapalae aja na. Aja na, nasaba iyaro sujud tilawah sebenarnya itu disunnahkan. Tapi manakala de natapalai, aja tapaksakangi. Makanya gurutta biasa mancaji imang subuh Jumat de na sujud tilawah. Maka de maja de na sujud tilawah gurutta tuli sujud tilawah ki. Sisenna pole mabbere selleng, makkeda tallupai ko makkeda sujud subuh Jumat nasaddeha. Wingerrasa. Nasaba de ta sujud tilawah nasa ciaka narekko nangga ita wajib, nasabari de na nassempajang subuh, tapi de kemapalai. Itu bahayana. Pa mega to tu tau narekko tuli najama ni te nasani wajib. Padahal de na marubah kedudukanna, tetap sunnah. Makitu. Itu ampai Imam Syafi'i kunnu ko subui. Magai. Nasanna pura najama Nabitta, na de to nengka nattenni. Makkuami tu. Mega lampu tu tau de nalo massempajang subuh, pa de nakunnu imangnge. Ah, laoki ha, sunnah ni tu kunnu. Kan makkuami tu. Iya ko mappagewangi, pede de na talolongeng. Itu agama yang pak magampang. Cuma kadangkala engka tau iya de najamai napasala. Wah, itu mawatang. Iya mi najamai nasa cocok mappagewang memang. Ini yang banyak. Iya na de na napada pendapatna nasa bid'ah. Pak iyaro bid'ah tappa naraka cappa'na. Iya kene makkedai makruh, manyameng. Kene rewa kilo ku hukumna agamata, manyameng. Makkeda bang wajib ga, atau sunnah, atau makruh, atau mubah, atau haram. Ini ro bang. Makkeda sunnah de dijama berarti makruh. Itu ampai ko to tama masigi na dia biowi pala yolo makerru iya tu apa sunnahnya mendahulukan kaki kanan. Massuki pole masigi teppa dia tauwi pala yolo makerru iya tu nasaba sunnahnya mendahulukan kaki kiri. Makkuatu. Puraki meki matinro, de tajjenne, makerru iya tu apa sunnahnya berwudu sebelum tidur. Meki dio, meki cemme, ajjenneki jolo nappa dio, apa sunnah. Ya ko de tajjenne tadio, makruh hukumnya. Majjenne okki laleng WC we, makerro, karena sunnahnya tidak berwudu di dalam WC. Makkuami tu. Tania bid'ah. Makruh. Yasengnge makerro, dega dosana, rogimi. Tapahang ya? Dega dosana, rogimi. Ini nih penting. Jadi, iya ko itaregga kalau kita agama Pak malomo. Ah, kemudian, sitongenna je iyaro tauwe, Pak, idi nah tau tuwe. Upasengi. Tapassadia memangi aleta sebelum nolliki Puang Allah Ta'ala. Passadia memang. Usahakangi nengka amala'ta wedding yakkatenni massa. Apa iya makkokko apa amala'e pede laui, tapi de marejjing yasengnge ikhlas. Mega disumbangeng engkana gambara taunna. Mega disumbangeng engkana gambara partainna. Iya, iya mi nassumbang ko meloi pamilihang. Iya, iya mi natimbungi lalangnge ko macawe si pamilihang. Iya, jadi seakan-akan iyaro agagae iya pa nia berenna rekko engka kebutuhan lino. Sappaki gare pakkasiwi pabbu Puang Allah Ta'ala tongeng yakkattai. Iyanatu ampai engka tu, termasuk sempajang sunnae masero lebbi ko ki mulai ijama. Termasuk sempajang sunnae nasaba dega tau mitai. Iya ko pi masigi wedding mopa kapuji-pujiangngi. Kodong ko iyanu mita ka massempajang, Allahu Akbar. Wedding mopa. Iyo ko to cadi di manyokko bola sipa 2 meni siba Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ampai sempajang pennie, Pak, luar biasa karena degaga tau missengngi namotoki makkasiwi ko Puang Allah Ta'ala. Natu nakkeda gurutta, iya ko engka tau makanja sempajang sunna nakko bolana, insya Allah makanja sempajang sunna dede. Tapi tau makanja sempajang sunna nakko masigi, belum tentu ko bolana. Tacoba-coba ni gare parewa illau bolata sempajang sunna imonrinna issae tajama ko bolata ki bola. Iya ko ki masigi malomo memang jama, tapi iya ko torrewa lao bola to me jama, iya dua ni nawa-nawa, maliwasa ni metodi maka kodi maka dena najama itu. Padahal sunnah itu luar biasa. Itu Nabitta makkeda, makkeda, patanrakang sempajang sunna imonrinna issae, padai narekko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Jadi barakka'na iyatu berarti pada ko 20 taung lebbi massempajang iyatu patanrakang iyatu monrinna issae. Itu kene napahang itu, Pak, dua rakaat cini bersalang. Tapi engka tu sempajang sunna makanja, oto-oto. Sempajang sunna na subuh, ko pura bassubu te, tajami dua rakaat. Panguppuna, alam nasyrah siba alam tara kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka, te ku itu nalpa. Itu barakka. Tapala'mi ero to? Iya. Sempajang sunna subuh. Alam nasyrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua, insya Allah de nakennai peddi uttu. Yang kedua, pappalampe subuh. Iya tosi narekko alam nasyrah rakaat pertama, li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi gaga tau maja sipa wedding pasolangi. Engka tau maja nia nappi di de nalettu itu. Iya tosi narekko meloki massidekka pada rajanna lino, ulaweng pada rajanna lino, tabacai Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu kedua, ketellu rakaat kedua. Makkeda Nabitta pada ko massidekka ulaweng pada rajanna lino. Idi mani ke kami tajama. Ento. Iya ko meki malamanengi rakaat pertama alam nasyrah, nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua tabaca alam tara kaifa, li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu ketellu. Talamanengi. Pabbolottu, pappalampe sunge, terhindar dari niat jahat, kemudian bersedekah seperti emas seperti bumi besar. Tellu tellu niana tiaseng wirid salat sunat subuh. Nah. Tapalami ero to? Alam nasyrah, alam tara kaifa. Alam nasyrah, li ila fi Quraisyin. Kemudian qul ya ayyuhal kafirun, nappa qul huwallahu ketellu. Ya, ko meki gabungi, berarti rakaat pertama sesudah Fatihah, tabacani alam nasyrah, nappa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat pertama ero. Rakaat kedua, tabaca alam tara kaifa, nappa li ila fi Quraisyin, nappa qul huwallahu ketellu. Alamanani? Oke itu, Pak. Apa iya tu sempajangnge engka maneng tu? Sempajangnge je tala, pokokna meki no galungnge sempajangnge. Iyana riaseng sempajang sunna hanja. Meki mappano bine, meki maggugu, assempajang sunnaki, millau doang okki lalenna sujue millau doangngi. Tapangolo ku Puang Allah Taala, aja mo naleppakeng lillah. Atto ati naipake, makkeda, "Eh, Puang, mamminasaka he untuk sappa dalle hallala, meloka maggugu, tapassalamakengnga." Makkuamiro. Iya, maka gampang aja mo tabbicara, "Anu maggugu ka." Aja, atto atina. Apa iya tu kongka gaga melo ijama na to massempajang, sempajang sunna hajja asenna. Narekko bingungngi kegai pala yolo atau bingungngi baja gaje, tangala sekopi ga, tangala sekopi ga, sempajang sunna istihara asenna, memilih mana yang terbaik. Iyako meloi jokka tauwe sempajang sunna musafir asenna. Iyako malemmai teppe'e sempajang sunna mutlak asenna. Uppanna, uppannani jama, wedding 100 rakanna. Iya nengka tau malemma-lemma teppa'na, elo majjenne, laoki majjenne, nappa massempajang sunna. Niatna usolli sholati sunnatil mutlak rakataini. Iyanatu sempajang sunna mattamba teppe', ko malemma-lemmai teppe'e. Agi-agi. Jadi, iya tompai, okki sempajangngi, aja napura pa massempajang nappaki millau doang. Okki laleng sempajangngi, iyako tabaca, "Iyyaka na'budu," idi mupau sompa, "wa iyyaka nasta'in," idi tomi puonroi millau tulung. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Sitengnga untukku, sitengnga untuk ummakku, dan ummakku apa yang dia minta." Hambaku, tanya ummakku, hambaku apa yang dia minta. Jadi, aga mi tillau? Tillauni, attokanni ati okkoro tillaui, akko waccinnai Puang. Makkeda, "Wae, bakkitang apa ja tuli massempajang, Pak Ustaz, waji'e mi tuli ujamai, tapakanjaki de kudatta ku sunna galungnge." Nappa tabaca, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppanni ko nadapi fid dunya hasanah, tillauni okkoro napassalamai Puang Allah Ta'ala ko lino iyaro gaga melo itaneng. Kemudian tabacai, "Wa fil akhirati hasanah," tapassalama tu okko sori monri Puang matu iya gaga ko duppai, "Wa qina azabannar," aja tapagessaika Puang api naraka iya gaga dalle mualengnga. Makkoro, ya bismillah ni tatanani enti aseppa dongeng. Ina gacco gampang iya tu. Iya ko demo patissa kita leni te nadongengi, ku imana tasuro. Makkuami tu, Pak. Pak, makkeda we marejji je seddi, de je nami mattuju. Tuli me maringerra, maringerra, de namelo makanja, ku ima tasuro. Pak, iya ku ima macam apa sisumpu paringerrang, Pak, jamanna memang. Paling makkeda ku ima, Puang, iya nasuro tapassalamakan kasi anu nayani. Napa taba barakka. Nawakkeleki mi, makkeda wedding ga? Wedding, Nabitta lagi titip doa kepada Abu Bakar waktunya mau melaksanakan ibadah umrah. Manessa Nabitta ikurang aga paddoangenna Nabitta, nakkeda Nabitta, "Illau doang Umar, illau doang Abu Bakar." Manengka Nabitta nasuro sahabat illau doang, berarti menitip doa itu boleh. Itu dalelena. Jadi nama digaga, iya di baki tangnga na millau doang tau bani tasuro. Cuma makanja itu ko to mega millau doang. Ah, apa engka to tu doang rupa paddoangeng. Makanya tomatoatta riolo, iya na melo no galungnge mabbaca doang. Makkoga. Melo mampo bine mabbaca doang, mappallise. Magai nasaba iya ko nanre Pu Imang 40 essona 40 wenninna de nacappu ku wattanna, dari situlah didoakan oleh malaikat. Manci barakka iya tu, manci pattola bala iya senna. Tennia iya tu paddoangeng na bappoko, iya tu anrewe, apa iya ku paddoangeng na ciceng millau, ku dare ritarima. Upure mappangewa siba bainena nappa lo mabbaca doang, de ritarima doanna. Utaddengi kacamatana, nasaki kacamata pi dono, nasaki lagi ntaro tala. Mappangewa na lettu tuli sigaru-garu pappeneddinna marejji, Pak. Tapi iya ko manrei barakkana anrewe, ko kan sampai. Mancaji paddoangeng pole ku malaika, ina tiasa tolak bala. Jaji namo tu de ritarima doanna ko manre mo engka to nalolongeng, iya mi ko de millau doang inappa de nanre, masalah tu. Itu ampai mappano bine mabbaca doangngi, mattanengngi mabbaca doang toi. De itu naganna 40 essona manre si, manre wette, mabbaca doang si. Manre ase baru mabbaca doang si. Melo inno galungnge mappammula mabbaca doang si. Jaji tuli 40 hari tu de naliweng. Jadi manci tolak balai matteru. Sehingga iya biasa, Pak, de namega serritu ko galungnge. Iya makkokkoe naracu-naracu te puji-puji cia mate. Kemana ni rupanna racung ipake? Ulla cia mate. Magai, de memang tona gaga, kita hanya mengharap kepada itu. De na gaga langsung pattolak bala pole ri Puang. Na niga, niga nassabari nangka maneng iya tu hamai agai ko mai. Ulo ko maneng itu. Na Puang Allah Taala matoro i bosie. De na mannu naloni makombro pico-pico na tappo musiloppo ko purai. Magi na Puang Allah Taala matoro. Makkuami tu, Pak. Aga ditasengi? Campur. Bakeo. Iya. Jadi makanya kehidupan kan begitu, Pak. Itu ampai agamata narekko makanjai bateta, insya Allah. Natoro Puang Allah Taala itu. Iyanatu nakkeda tau panrita, urusi agamana Puang Allah Taala, Puang Allah Taala pengurusi linomu. Makko itu, patuju moi, pakanjaki sempajangnge, pakanjaki sekkae. Iyana makanjamu iyatu, de nassinga sekka balawo. Baresi, Pak? Apa iya ko de takka maja sekka, tette engka iya tu. Balawo lo massinga, na iya ko balawo massinga tu maderri nalupai paja. Dari tatumpu pi ceppina ko tu pitawe napagiling. Cappu. Makkeda engka passinga sekka, de mulo, de mulengi, engka nasuro Puang Allah Taala. Makkomi tu, Pak. Iya ku iya tu ipake, iyana tu nengka yaseng tolak bala. Makanya de tu gaga lawe bala sangadi pasidekka. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Makkiro, ipakanjaki, Pak. Aja tamasekke. Iya, Pak, tasakami de maganu. Lebih si dihetto galukku. Maderri mi de nita kabbali galukku. Pak, de pernah pura sepaja subuh lo na galungnge, de pernah lettu te galungnge madde na iya. Iya. Dan upami to, pesanna gurutta Seno, tappakengnga iya na limakku nae, narekko okko galungnge mappasussakka ko, na de natatamba isanna galungnge. Tappakengnga riki, pesanna gurutta Seno. Tau panrita. Na Puang Allah Taala janci. Jadi apa, engka memang to karussakka. Iya witani makkeda nadapini 11 lebbi. Lawalini karussakka ko to, disari, karussakka. Okko metti tu galungnge, Pak, masottang. Udah memang kada paji sakkai. Pak, mawata tu ko pura dibalu nappa makkunrai mem wajai sakkana. Lala matanna tuli, Pak. Kemudian, makkedaka na usahakan nengka amala tawang dia dennong, termasuk passidekka akiboki sedekah rahasia. Biasa sedekah rahasia ko lali cilengang ya kapejja bawani takoti kantota disiagi-siagi tapatama. Aja titai. Tapamessengi di tako kantota di 50, di 100, di 10, di 5000. Iyana lalo cilengang ya kapejja bawani tala silampa nappa tapatama aja titai. Iyana tu nasa hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de na bilangang ana lenga de tu bilangang uparokeng. Iya ko de na iyaro tapake, Pak, sedekah subuh, menjelang subuh bersedekah. Karena 40 hari, 40 subuh kita bersedekah, barakka'na itu bisa membuka pintu langit. Maka mui ga, yo pidi massumbang, maderri macenne pajjello, getteng menre di 100, soro pe pertama. Biasa ni salah getteng. Coba kan? Hukum itu monro, Pak. Kemudian, sebenarnya, iyaro tauwe, Pak, engka tu lete passalamakenna. Wedding tu tau tuoe passalamai tau matewe. Wedding. Jaji aja takkeda tau matewe nasabari nasalama, de. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau mate salah siddinna keluargana. Iyarega lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasabbara keluargana nasalangi, degaga iwalakengngi tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Niga pasalama tau matewe? Tau tuo. Anakna onna tellue nasalaina ahli ibadah, de nadisse api naraka indo ambo. Itu kan. Jadi itu tau matewe de namutlak makkeda alena pasalama alena, tidak. Bisa selamat karena anak-anak dan keturunan. Wedding selamat karena keluarga. Iyatu ampai Pak, to maddio to mate, pas terakhir engka tiasa dio sulapa appa, itu pappasukku itu. Cuma mega tau de napake. Ena pura najenneki tau matewe, malaki wae ko passero, nappa ibolo pole yawa yase. Yase'na, ibolo yase na pura. Sibalikan, laitunggeng, aja ni ibolo makkue, kita balik begini. Ibacai, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, berarti kananna yase. Nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao tau, berarti kirinya yang di atas. "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan supaya wedding ibolo lekkana. Dibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanatu yase dio sulapa appa. Itu pappasukku. Jarang tau pake karena dia paham. Itu pappassalama. Engka moga engka paddi to mate ko ya? Alhamdulillah. Pak de cau gampang itu to mate jo, Pak de na protes. Cau gampang. Iya. Cuma demi na wedding tu maladde itenre itu di lembut sekali. Harus lembut ki. Aja lalo tatenre iya tu nappa tapa aja. Itu pelan sekali. Ipatokkongi cedde lekkana, nappa isaula wettanna dengan lembut, itenre cedde yawana posina, nappa bisa carepana. Mapaccingi carepana, ipatammi lima gangka gerena, paccingi ko ri laleng lemponna, iya ko mapaccingi itu tatutu sendiri. Ina tiasa bisa bateng. Iya ko makkedaki mapaccini ro, tajenneki. Tapassukku jenne'na, pura tapassukku, tadioni. Pura idio matu, meki jenneki pemeng lebih makanya. Walaupun ada ulama mengatakan yang penting sudah diwudukan. Iko tasabungi cukup sabun halus. Upu idi makkokkoe mita sabun cap tangan mi mega ipake. Padahal we de nengka nasabun cap tangan te wettunna tu mate men pasabun cap tangan. Mestinya sabun cair ya telli, Pak. Sabun cair. Iya ko sabun mandi tapake tapaccolo ya sabun mandi. Paccolo memang ko bakoro. Nappa tabolo rabbang ni matu ko nadapi wettunna sabun supaya lebih cepat dan juga itu lembut. Ana sabun cap tangan ipake. Iya, aja sabun cap tangan. Makkedaki idi marekka, engka ga sesanna ko pura pake mandi to mate? Engka to? Aga taboreng? Ya bengi, mandi tapake. Mana kami tau? Ulawanna tau mate tak biatoga. Mana ka idi melli sabung idi papakeang, kenapa mitau? Ulawanna napake soso di tau. Itu biasa. Iya ko titau sabunna bettu lawanna. Berarti lelle berarti tadi tau kalau tau pak nomor raja na pasutu saliwa na mallepo ni pikir di petang Pak Ustaz. Daku nipe bola iya nasa bolana daku bettui. Atau daku itau ko yawa nasa yoto na tu ya daku bettui. Nampe na petama. Anak kaje, ini kaje Pak Guru ko mitau. Iya. Kemudian sampona aja tatobai kanukuna, itu dimakruhkan. Aja tatobai. Makanya engka tu didi isio-sio, iyana tu didi inisikangi carepana yawana kanukunna. De dipakko bawah. De, jala tacciddi ero nappa ipaccingi, ala siro didina ciddi nappa ipaccingi. Onronna iyatu yawana kanuku ipaccingi nasaba de nawedding itobba. Iya ko makkedaki ipaccingi kalluto ipare. Mana kanukunna bagi tobba? Makanya dimakruhkan mendekati haram bagi Imam Syafi'i. Maka tega tau, Pak? Dia napaham, natobba kanukunna tau. Padahal itu tidak boleh. Iko makkedaki mai paccingi, kalluto ni. Aleni masina pakkallu, kalluto ulunna. Nama paccing. Oke, ro. Ini penting. Makanya dia itu nasembara, Pak. Purai dio tauwe, pakanjaki balunna, purai pakanjaki balunna ya sempajangi. Purai ya sempajangi, antara lo kiburu. Oki kiburu e, usahakangi, ko tau, sebelum tapatama kalabunge, okko memang ni lotanna sebelah selatan. Apa ipanuku lelota mitu lao ri jang. Aja tapalengangi ujui ko tapatama kalabung, patiti memang. Pa iya nengka uju lenga natama kalabungnge gangka siratu waninna samanna kulle engka montu ku bola. Itu jin kafir. Itu ampai Nabitta nasuroki patiti memang. Aja nalenga natama kalabung. Iya natitti mo natama kalabung apa na pura lemma selesai. Iya tau nalenga samanna tu maderri engka tau menre ko addeng seddi kedo ibukka tengnga degaga tau. Samanna engka tau jokka ko kamara itu jin karin, bukan ruhnya, itu jin karin. Iyatu ampai ko pura mallemma tauwe, na de maneng tau matewe, aga senna pengantarana tau matewe, onroki ciddi. Aja takkasama maneng madde. Iyana purana ilemma tau matewe, na de tauwe, onroki ciddi. Salah satu harus tinggal, orang terakhir. Sekitar 30-40 langkah nasalena tau kiburu'e, jeppuki tana silempuna ulunna tau matewe, takemmui, tabacangi inna anzalnahu. Nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko tujunna kusina takemmui, tabaca inna anzalnahu, nappa taparewa pemeng, tajeppu tokko ajena, ibaca tu inna anzalnahu. Iyanatu yaseng pattenre kiburu. Magai, de nonroi jing iyatu kiburu'e. De narajo-rajo keluargana tau matewe. De to nappitangi karinna tau matewe itu. Itu gunanya. Yopi diasengnge pattenre kiburu, iyatu awoe pura iyanangi mennang, pattongko mi asenna iyatu. Itu. Makana maja pi niyanangi mennang, Pak Ustaz, supaya majjama manengi tauwe. Apa makkeda iyatu yasengnge, alasanna fardu kifayah, iya ko najamai tauwe dua appalanna lolongang. Appalanna nasaba napigau'i, appalang yang kedua nasaba napaleppai te pole dosae. Makanya ko engka tau mate ajjamaki, agi-agi takka, pada metu ko pura mandi to mate tauwe. Nangka iyatu bura lokae, nangka guluye, makkeda tu, aja passamangi no, cocoknya Pak, iya ko massamangi ciddi mi tau makkai na tellu. Iya ko nabage-bage tellu tau lolongang appalang. Jammu, makkedai Nabitta, ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Jadi, jangankan disentuh, diperlihatkan saja api neraka itu tidak. Narekko engka anak makkunraitta tellu napassempajang. Iyami ko anak aroane tidak. Na makkunrai. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, tau sukkuru maraja iyatu narekko engka anak makkunrainna napassempajang. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, "Maga ko dua, ya Rasulullah?" Makkedai Nabitta, "Namo dua." Jadi, itulah berkahnya anak perempuan. Tapi syaratna passempajang. Magai, ternyata iyaro ko agamata, Bapak Ibu sekalian, engka yaseng syafaat pahala. Jadi, iyaro idi umma'na Nabitta, engka memetto hadiah yalengngi khusus pole ko Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan syafaat pahala. Kega yaseng syafaat pahala? Decenna pigau'e wija-wijae nalolongeng tomatoae. Jadi, sitongenna tu namo de tassumbangengngi tomatoatta, atas namana tomatoae, narekko massumbanni anana'e, tette engka nalolongeng tomatoae. Demi napada narekko yassumbangengngi tomatoatta, dia yang atas nama. Apa iya ko tomatoatta tassumbangeng, lolongengngi pahala tau matewe, karena itu sampai pahalanya, nasaba Nabitta makkeda, ke sahabat mate tomatoanna makkeda, "Kemarin ibuku meninggal, ya Rasulullah. Tapi engka aga-aga me napau, tapi saya yakin bahwa iyaro meloe napau makkeda meloe ku yassumbangeng." Nappa makkutana, "Ya Rasulullah, ketika ada orang yang meninggal kemudian disedekahkan, apakah sampai?" Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Iyanatu ampai sininna sumbangengnge, iya engkai itujukan lao ko tau matewe, maka itu sampai. Sitongenna tidak butuh nama. Tannia iyaro asengnge palettu'i, cuma kita butuh niat. Iya, niat e minonroi. Iyanatu ampai iya ko engka cellengeng lalo, nengka nita 10 sebbu, tania kapanni 5 sebbu rupiah untuk tau mateku, 5 sebbu rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Namo de teteppu. Nasaba niat emi nassabari siddi ibadah. Apa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi ripammulai nasaba niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa," na tungke-tungke amalae ilolongengngi sesuai aga yakkatai. Ini penting sekali, nasaba magai, niat emi tu nassabari na berbeda siddi agaga. Iyako jama-jamang lino siba jama-jamang akhirat, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak. Iyako engka tau salai bolana, lao galungnge, makkeda beji engka kama wedding hidup pase, itu sebenarnya kehidupan dunia. Tapi narekko engka tau salai bolana, naniakangngi makkeda mammagi-magi nengka wedding dalle halala'na Puang Allah Ta'ala lolongeng, nengka wedding upanreangengngi keluargaku, wija-wijaku, nengka to wedding upakkeguna ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu jihad di jalan Allah. Niat e bawang nassabari na berbeda. Engka tau lao mangojek nasaba melo mi sappa cicilan motoro, makkeda beji engka kamai lolongeng nengka wedding atau menjaga cicilan motoro, maka itu pangojek e motoro mi nasorongeng. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lao massappa dalle, engka kama wedding dalle napaturungengngi Puang Allah Ta'ala, nengka wedding yenongengngi keluarga, engka to wedding ipake ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka siwiang, maka orang itu dinilai jihad di jalan Allah. Jadi kenroi monro, okko mi niat. Makanya itu tomatoatta riolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-legoe sitongenna onrong tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjaki niat. Poleki jokka, okko toki lole pattudang, magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Nappa kita mau ke bola mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak masuk. Kemudian idi mani nonroi, iya ko masussaki ko tu bola monro, tuli masussa mi tauwe, tuli siap pangewa-ngewanna, Tabacai ayat kursi ko puraki mabbere selleng, maka orang akan tenang menempati rumahnya. Tapi narekko okko tu bolae marejjingi pasipulu dalle, siladdaki makkareso nappa engka dalle pole, ya ko puraki mabbere selleng tabaca qul huwallahu, maka akan dimudahkan rezekinya, kata Nabi. Itu hadis, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu paddoangengnge de nengka naleppa iya tu. Kemudian, rewa kape, makanya iya tu anak-anak, ko makkibbuai deceng, massempajangi anakta, maka orang tuanya dapat. Ina riaseng syafaat pahala. Itu ampai tau mau iya, itu tau mega anakna. Dia makkeda macilaka degaga anakna. Makkeda ma tau maupa iya tu tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta, na makkasema massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat salat duhur itu 10 waktu. Mega apa tau, Pak, mitau ko mega anakna, Pak, de nulle mongkosoki. Toli ero naseng kamoga ipanreangi, maja nengka murusu anrena na manu itu lagi tak 20 anakna no cica manre maneng mo nappa menre ko wenni. Iya. Cuma kurang tawakal mi. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe, Pak. De namate te narekko de ripasukku dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Genne'pi. Makanya engka tau biasa, Pak, lagi infus dia tama infus. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. Lai panrei tama na luai pemeng mate karena makanannya sudah cukup. De namelo tama infus itu ko genne'i, Pak. Namo pekko batena dottoro de namelo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi mage, genne'ni. Makanya aja tamaselang, itu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkeda, paddoangenna, "Eh, Puang, aja talai taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Iya ko pole ni umrah, nattani. Kan begitu. Jadi hati-hati to millau doang, Pak. Pak, mega to makko tu, "Eh, Puang, aja mualai taro-taromu narekko de pole sapu Baitullah." Sisenna pole umrah, rewa mate. Pak, makkeda malaikat, nadapi ni, Pak, pole no. Gitu. Makanya, iya tu ko agamata, makkeda ka onna engka bagianna tomatoa itu. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tauwe, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkedani itu kullu nafsin zaikatul maut. Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh, itu yang tidak mati. Makanya itu tau, Pak, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Orang yang meninggal itu kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalakna de natattutup. Yang tutup itu usianya. Iyaro catatan amalna atau linonroi iya takkiri pahalai kongka, de natattutup iyaro. Mage pi natattutup? Dalam Al-Quran, innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pi lino, nappa ileppi iyatu kitta. Jadi selama sebelum kama lino tabbukka matteru itu. Iyanatu naikiringeng Fatihah, ikiringeng bacaan Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manenna ro, nasaba magai, de nagenna amalakna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. De'ga tau genna amalakna, Pak, Bu. Kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Sebab iyatu Nabi Ibrahim napau memeng to, "Eh Muhammad, yang penting ipake." Makanya itu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim, sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau bacangngi iyatu. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Waktu Nabi Ibrahim de gaccoiki passidekkana. Waktu passidekkana Nabi Ibrahim pejje. De tu gaga tau de nanre pejje. Dan saya sampaikan, salah satu amalia yang paling bagus itu sebenarnya makan garam sebelum makan. Ya, ko manreki pejje cedde nappa manre, itu akan dicerdaskan otak. Ko meloki ko maccai anakta, tasuro manre pejje cedde sebelum manre. Kemudian setelah dia makan, suruh makan garam lagi sedikit, baru minum. Barakka'na itu macca. Karena itu doanya berat. Yang kedua, de tu gaga tau keracunan makanan, ko iya tu najawab. Dan yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan.